Ko na mauri. N te tai aei ao ko na ongora ao ni mataku n ara kaongora ae Te Maroro ae Nano. Ike e riki bwa te iruwa ae rine iai bon Beretitenti Taneti Maamau. N te kaongora aei are e a maroro iai ma te Director of News and Current Affairs, Tibwere Bobo, iaon baika mwaiti ake a aki toki ni mamaroroakinaki irouia aomata man te tai are karina n toki iai bowin te auti n tei ae nako ao ni karokoa naba taai aikai. Imwain ae ti kainakoa nakoia taani maroro aikai, te tia kaira ongoraam ao matakum n te tai aei, ngai Betero Benetito. Ko na mauri ngke ko na rira n te tai aio, aio ara kaongora, kam bon ataia are Te Maroro ae Nano. Aio ti waakinna naba n taai aika nako, n te aio ti a manga waakinna naba, ao tao e na rang kaongora riki ke e rangi n nano riki n te tai aei. N te tai aio au iruwa, ara iruwa ae rine bon te Beretitenti, ara Beretitenti ae karineaki, ana Beretitenti Kiribati, Teuana Taneti Maamau. Tao N na boni kamauria bwa are ti a tia n teboki baire imwain rinra. Ke ti a aki ara kanganga. Ngkai a aoraki aika ti na nuka ma ngaira tiaki. Mauri. Mauri, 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 Tibwere. Imwain ae ti waaki nako ngkanne, tao N na bon angan te Beretitenti bwa e na taetae teutana imwain ae ti waaki nako tera ana kamauri nakoimi ke, e kakawaki naba n te tai aio, kanga te tai ae boou iroura. E tibwa riki ara mata, e tibwa roko naba ikai. E kainakoa nakoimi. Aia, ko bati n rabwa Tibwere. Ao e rangi n rabwa, ti a moanna ni kaitaua moa teuare bon tararuai aron maiura. Uean te mwakuri n aron reken te tai ae kakawaki aei, n rin nako naba inanon am program ae e aranaki bwa Te Maroro ae Nano. Ai are ai bon te bwanaa moa ni kamauri nakoim n reitaki ma kaain te Kiriwan TV. Ao ai bon nakoia kaain Kiribati ni kabane. Ao ai bon taan ongora n te tai aei. Koaua aei te bong ae rang kakawaki te reitaki ma te botannaomata rinanon am program aei. N iteran am titiraki ao au kantaninga bwa kaekaana ae na ibuobuoki naba ni karababa te matata nakoia ara botannaomata. Ko bati n rabwa. Ko rabwa te Beretitenti. Tao a rawata ara titiraki ae kanga ti kona n rinanona n te tai aio ke, n ikotaki ma bwaai tabeua ae kanga a mwemwe naba n taai aika nako. Aio ana titiraki nako, I a aki ngkai kanga te kakatauraoi nakon te rinerine. Ti kakoaua bwa iai te tabe ae kam tabe naba ni waakinna ke, ma tao kaain am team n te tai aei ae kam katebeaki irarikin anne. Tera ngkai ae kanga kam bon waakinna imwain te tai aio, ngkai e rangi n rabwa te tai n rinerine, ao kam bon tiku naba i ami waaki ae kam a tia ni waakinna ni kakatauraoi imwain te rinerine. Ko, e rarabwa Tibwere n am titiraki anne, kanga e anaaki n te kakatauraoi. Ti bon reita te kaitau rikaaki nakoia kaain Kiribati ni kabane ao riki man tokin te aua n ririki are e moanaki man tokin te auti n tei ae nako, kanga e kuri n rei maurua teutana, ma ti kaitau bwa e reke te tokanikai inanon koron te aua n ririki ao n aron ae a ataia ngkai te Kiribati ke e a toki korakoran te tautaeka are e a tia n rineaki iroun Kiribati. Ngkai ti a mena inanon te tautaeka n tararua. Ke are, ao te titiraki ngkanne are e kaineti bwa tera ae ti a kakatauraoia ngkai. Are i aan taberan tautaeka n tararua, ti bon tararua naba ngkai te Kiribati. Ke ti tararua te botannaomata, ao koaua are e a uakaan te rinerine, iai tabera ngkanne ni bwarara ake taan tei. Ke ngaira mai aon ara mwakoro, ae ti bon kantaningaki i aan te, kanga bon tiaki tuan te rinerine, ma bon katein te rinerine, ti na riai n oki rikaaki nakoia ara botannaomata ni mena irarikiia, ai ara tai ni kaitauia, ai manga ara tai ni manga kawenei ara bubuti ibukin manga reitan te beku ni katauraoi imwain tain te motikitaeka ae nangi roko. Ai are ngkai e rangi n te tabetabe. Bwa are nanona ti oki rikaaki nako aon abamwakoro, kataia ni mena irarikia ara botannaomata. Ao n aroia ae a boni karaoia taan tei ngkai tiaki ti minita. Ma are e katabeia minita, te oki rikaaki naba nako Tarawa ibukin tararuaakin tibwangara ake ti a tia n anganaki bwa are ti mena ngkai inanon te tautaeka n tararua. Are e a bon nakon te tia tei temanna ma temanna ana anga n ra, ni kakamwakuri. Ke, ma are te bwai ae kakawaki, ao tao bon te koaua ae riai n ataaki, ao tao e a kaman ataaki naba irouia angiia taan tei. Kanga bon am tai ni kakamwakuri ngke ko bon moan reke. ngke e anganiko te tibwanga te botannaomata, tao riki kaain am abamwakoro bwa ko nang taua te beku ibukin tobwaan te botannaomata, ao ai anne naba am tai ni kakamwakuri. Kanga iai are bon nakon ana anga temanna ma angin te kawai ae kakawaki, ko a boni moanna naba n te tai arei bwa are iai taekan rabakau are ko a kona n ata kanoan te bong. Ao bwa e rauaka n te tai ao e a rang ribanono am tai ao ko a kan aki kona moa n tabe n arei. Tao ai akanne taeka tabeua ni kaota aron te kakamwakuri. E bon teimatoa temanna te tia tei ma temanna ni kakaea ana anga ni kakamwakuri ibukin tobwakiia ana botannaomata. Ao riki manga are iai nanoia ae mwaiti ngkai ae manga bon tiaki ti ngkoe n iangoa tera, te kani beku ibukin te botannaomata, a rawata naba ngkai akana a tarataraia bon aia taratara ao aia konabwai. Are e raba bwa kanga bon akea te motirawa n te aeka ni mwakuri aei. Ko rabwa te Beretitenti. Ti a nakon ara titiraki teuana kanga e mena i matau, te taai aika nako, ao kanga ko rang atotongaki bwa te champion ke kanga n te anti-corruption. Kanga koaua anne kanga n taabo tabeua, te champion ke iaona. Te titiraki bwa e kanga anne ko bon menaki naba te champion ke te anti-corruption ke tao te mwakuri buaka ke tao nakon ana bwai te botannaomata, kanga ko rangi ni mena iaona. Bwa n taai aika nako ti ataia naba ko kaoa, ko host teuana te bowi. Ke anne tao te kanikina iaon kanga nanom ibukin te itera. Tera kanikina baikara ko a tia ni karaoia kanga ko aranaki bwa te champion ke te itera? Okay, e rabwa te titiraki, anne te titiraki ae bon rang kakawaki. Ao te titiraki naba ae matoatoa aroni kaekana riki ngkai buakanakin te anua ibukin mwakuri buaka n tobwakin ana bwai te botannaomata n itera aika a mwaiti ke. E tiaki te mwakuri ae rangi bebete. Ma ti kaitau. Ao e oki rikaaki nakon kanoan ara motinnano. Ke ngaia are ti boni kaitauia kaain te Tobwaan Kiribati Party ao te botannaomata bwa are boni kanoan bwanaan te botannaomata teuana aia bwanaaia, ti rang kataia ni kakaea angan ni kauarerekean te tobwakin buaka ana bwai te botannaomata. Ao ngaia are e riki bwa teuana kanoan ara motinnano ae rang kakawaki. Ke ngaia are ngke e reke, ti anganaki te onimakinaki iroun te botannaomata, ao bon anne are ti kataia ni kakorakoraia ibukina. Ngke ti moan roko n 2016, ao te auti n tei are n Eberi, te moan auti n tei inanon Eberi ke Mei n ururing. Ao e a waaki naba ngkanne katean te naan komete. Ke are te komete n te auti n tei, ana komete te auti n tei iaon te kanga te select committee iaon te kanga te totokoan te mwakuri buaka, te kakae rongorongo ibukin kanga irouia taani kairiri ke ake a tia ni kanamakinaki bwa a tia n tobwa buaka ke n aki tobwa raoi ana bwai te botannaomata. N te ririki naba anne n 2016, ao e a mwakuriaki ngkanne katean te tua are te Leadership Code Act. Ao anne are e koro nanona, ao ai kanoana ngkanne e a tei ngkanne te Leadership Commission ae e a tia ngkai n waaki. Ao ngkanne man taai akanne, ao are bon iai te rabwata n te aonnaba are e tararua ao e kataia n waakin ana ibuobuoki ae te UN. Ke iai are ana aobiti are e mena i Geneva, e mena i Vienna, Vienna i Austria. Ke ao te rabwata ngkanne anne are te UNODC, ke te United Nations Office on Drugs and Crime. Ke ngaia ngkanne are e kanga e rang tararua riki te waaki aei n te aonnaba. Ao iai ana rabwata bwakabwataka ngkanne n te Betebeke ae base i Biti, ke mena i Biti are e tararua ngkanne te Betebeke. Ao ngkanne inanon ngkanne te tai are ngke ti roko n 2016, ao ti a waaki n, ti a katea naba ara komete, ao ti katea ara tua, ao e a waaki naba te kakamwakuri iaon ana motinnano te tautaeka ni kakoroa bukina. Ao ngaia ti aki ataia ae te rabwata aei n te aonnaba e a rewa ana buoka nakon te Betebeke. Ao e taratarai ngkanne aban te Betebeke ake kanga a tia n te bwai ae kakawaki e nanoraki te kakamwakuri. Ao te kakamwakuri ae rang kakawaki are ngkana e waekoa n tei te tua. Ke? Ao anne ngkanne are bon te mimi ngkanne ke kanga e a roko te reta man te rabwata are e mena i Vienna i Austria. E a kakao ngkanne bwa e nangi nako ngkanne n anga au maroro. Ao man te tai anne ngkanne are e a kinaaki naba Kiribati bwa kanga ngaia ngkanne champion tera, ni katokan mwakuri buaka irouia riki taani kairiri nakon ana bwai te botannaomata. Ngkanne inanon naba taai akanne ti a tia ni katea ngke ti roko, ao teuana te bwai, te rabwata ae ti kateia n ana aobiti te Beretitenti i aan mwaangana te PSO, kanga katean teuana te centre ae ti aranna bwa kanga te centre ibukin butimwaean aia tangitang te botannaomata riki taani mwakuri. Ao bon te botannaomata irouia taani kairiri ake kanga a tia n noriia ke a tia ni mwakuri ma ngaia ao kanga iai mwin te mwakuri buaka ke te aonikai nakoia inanon aia tai ni mwakuri. Ngkana aki aonikai nakoia n aia mwakuri, a kona n aonikai n ana bwai te botannaomata. Ao anne ngkanne ti a katea ngkanne bwa ti aranna bwa te complaint centre. Ao ni karokoa ngkai e a bubura te rabwata anne te PSO, ao e a tei naba kanga ana kainibaire, ana policy. Ao ngkanne man te tai ngkanne anne are e a kinaaki Kiribati bwa teuana te aba ae rang kakamwakuri. Ao kanga e bon nanonna bwa are ti a kataia naba ni karaoi tabeua te naan kataumwane n ibuobuoki nakon ara, kanga ana kantaninga te tautaeka aei ae kauarerekean ke bon totokoan mwakuri buaka irouia riki taani kairiri nakon ana bwai te botannaomata. Ao anne ngkanne are e a reke naba ngkanne kanga te taratara man te rabwatan te aonnaba aei, rabwatan te UN are e base i Austria. Ngaia ngkanne are e a rinea ngkanne Kiribati bwa e na champion. Ao ngkanne e a baireia naba te tautaeka bwa e nang inanon ara term ae te aua n ririki, ti na riai ngkanne n boou kanga te maroro n aban te Betebeke. Bwa are bon tuai ni kakaraoaki iai n aban te Betebeke. Ao I a mamaroro ngkanne man 2017, I a mamaroro ma taani kairiri n te Betebeke. Ni karokoa ti a uotiaraki moa i Samoa n tain te forum meeting are bon 2017. Ao I a manga uotiaraki n te forum are e bo i Nauru, 2018, ao I a manga uotiaraki i Tuvalu. N te forum are bon te ririki ae nako. Ao anne ngkanne are a bwai ngkanne, ao ti a bon boa ngkanne te bowi i aon Kiribati ikai n aron are e ataaki ni moan te ririki aei. Ko rabwa te Beretitenti, n te tai anne iai, ao nga tera kanoan mwin katean komete akanne? Iai koraki aika irekereke ma anne ke tera aron, n namakin aron te mwakuri aika a riki n te mwakuri buaka nakon ana bwai te botannaomata, bon iai n te tautaeka ke n taabo ni mwakuri n mwaangana? Ngkai are ngke e tei te Leadership Commission, ke are te commission ibukin kanga butimwaean te naan tangitang n reitaki ma are n te PSO, are kanga te rabwata are e tararuai tangitangiia taani mwakuri. Ao aikanne ngkanne rabwata aika a butimwaeia tangitang. Riki te ae kakawaki are te Leadership Commission bwa are bon anne kanoan te tua are ti kateia. Ao a mwaiti ana ribooti. Are iai kanoan ribooti tabeua a uota nakon, ane a na nakon ana aobiti te tia kaetua ibukin manga rinanoai. Te bwai ae ti kunea ngkanne n reitaki naba ma are ana komete n te Auti n Tei, iai naba ngkanne ribooti akana a na nakon ana aobiti te tia kaetua ibukin manga norana bwa a na iai te kakae i aon kanoan ribooti tabeua i aan te kateitei n te bowi ke akea. Anne ngkanne bon kanoan ngkanne te mwaneka ane kanga e aranaki bwa kangai te rinanoana iroun te tia kaetua. Ma te bwai ae kakawaki imwin are kanga e karaoaki ikai te maroro irouia taani kairiri n te Betebeke, ao ti a kunea ngkanne anne kakawakin are ko a manga bon ongora irouia aban te Betebeke ake iai naba kanga aia waaki ke aia tua n aekan ae ti karaoia ngkanne. Ti a kunea ngkanne bwa ngaia angin ara tua ngkai aika ti waakinna ngkai n aron are iai ara tua i aon te tua irouia taani kairiri n totokoan te mwakuri buaka. Akea wina. Ngaia are ti kunea ngkanne bwa ti na katoa maua ngkanne. Ao tao anne ngkanne kanga e rang abwabwaki kawaina ngkai i aan ara tua. N are bwa are bon tibwa te moan waaki ae kanga e bubuu i aon karaoan te itera ma ara kantaninga ti na kamatoatoa, ti na katoa maua riki ara tua, ti na kabatiaia riki ara taani mwakuri. Are n taabo tabeua aika ti ongora n aekan are i Biti, e aki manga kaninnanoaki te ribooti nakon ana aobiti te tia kaetua. Bwa a bon kateia naba aia tia kakae, ke, ao iai naba aia roia ae tauraoi naba n te bowi ni kaburebure. Ke, ngaia are e bon kuri n rangi ni maakaki ao e rangi ni matoatoa riki arei. Nakon ngkai ae ongorara imwin te maroro, ao ti taku ngaia tao ai te itera teuana ae kabwaka. e rabwa. Ngkai mangke ti moa ni katea ara rabwata ni karokoa ngkai, akea ae a bon tia ni kateaki, tao e a kabureaki ke aera, ma iai akana are n taekaia rinanon ribooti ake a na nako n ana aobiti te kaetua. Tabeua a tia n roko iroun ana aobiti te kaetua ibukin manga rinanoaia ngkana iai kainnanoan te kakaae ke akea. Ko rabwa te Beretitenti. Ti na manga nora ngkanne tera te kanganga ae irekereke ma bibitakin kanoan. Tao bwa teuana ara kanganga ae i Kiribati, taabo tabeua aika rinano. N taai aika nako, tao ngkana ti kona n okirikaaki nakon tao te tautaeka ae nako ke mai mwaina ke tao aia koaua tautaeka tabeua n te aonnaba are ngkoa aba aika rinano a na mauna i aan taari korakoran te bitakin kanoan te bong, rikiraken te auti. Am koaua kanga e kuri ni kaokoro ma taian taninga n taai aika nako, ko taekinna. Tera am koaua ngkai ko aera, ngkai ko aki boraoi ma te taeka ni koaua anne i aon te itera? Ngaia e rabwa. Koaua are ti onimakinia taan rabakau ake taian science ke. A bon anne ara, kanga aia area ke, kanga bon aia itera n rabakau are a bon mwatai riki iai ma. Ao ti kakoaua naba bwa anne naba ae iraki n te botaki n te aonnaba. Ma te bwai ae ti boraoi n iango iai, ti kakoaua bibitakin kanoan te bong n aron ana motinnano ke ana kainibaire te tautaeka ngkai. Ke, ti aki boraoi ma te koaua are e na inako Kiribati. Ke, ao anne kanga bon mwin te maroro are karaoaki ke ti moan roko. Ao ti karaoa te maroro ngke ti a boboua te bwai are ti aranna bwa ara kataratara ae abwabwaki are te 20 n ririki, Kiribati inanon te 20 n ririki ma ngkai. Ao kanoana ngkanne teuana kanga te maroro ma te botannaomata, ao bon angiia kaain Kiribati a bon akea aia koaua naba n ane te inako. Kanga angiina a bon kan tiku i abaia. A aki kan mwaing nako bwa are kanga e mena, ngke ti roko ao e mena imwaira te aeka ni kainibaire are te bibitakin kanoan bong ao te rai nako, kanga te bwai are te migration with dignity. Ibukin are te koaua n tokin te tai ao ngkoa e na inako, e na inako Kiribati. Ke, ngaia are akanne aia koaua, tao bon angiina scientist. Ma ni kaean te naan mamaroro, ao inanon naba te wareware, ao are boni mwaiti naba te naan scientist. Riki scientist ake a bon rabakau ke ai wanawanaia, e boni boboto riki i aon abara aika te naan corals ke te naan karaoaki man te ane. Ke, ao teuana naba te maroro are I kaea naba ke n aron are e boni kakoauaki naba iroun temanna te scientist ngke I titiraki naba I kangai, akea ara kanganga ngaira kaain Kiribati ke bwa are bibitakin kanoan te bong bon anne ae ti kakoaua bwa e a bon roko i aon abara. Ma bon ti kakoauakina raoi bwa are ti aki kakoaua ngaira te koaua are e nang inako Kiribati. Ao e a boni kaeka te tia rabakau anne, ke? A kaeka kangai, e koaua. I aon ngkanne aba aike te naan karaoaki man te ane, e tuai n rangi ni matoa te kakae iai. Bwa are ngkai kakae aika wene, bwa are boni karako scientist aika rabakauia, e a itara ma bon te, kanga te aba ake kanga a uarereke ake karaoaki man te ane ke te naan corals. E nang karako te scientist iai. Ke, ao angiina scientist ake taona scientist te aonnaba ake a tataetae ngkai ao a kokoroboki, angiina a bon akea naba rabakauia i aon te, kanga aba ake a karaoaki man te ane ke a riki man te ane. Ngaia are n ana kaeka te scientist aei, ae te tia rabakau ae rang kinaaki naba n te aonnaba, a boni kaeka aba aika te naan ane e tuai raoi n rangi ni matoa aron te, bwa kanga iai kukune ae a rikirake, a irira rikiraken tera, te iabuti, ao a kona ni manga waerake, a kona ni manga ruo rikaaki. Ke, ma anne ngkanne te koaua ae, ao i rarikin naba anne te bwai ae e rang kakawaki. Kanga bon akea ngkai te kamatebwai irouia naake kanga a aki toki n tataetae ni koro ribooti. Ao I a tia naba ni kawenea au kakaewe nakoia n au maroro n te aonnaba. Tera ngkanne, bwa are angin te tai kanga te bwai are a mena i tinaniku ngkai rabwataia, a tuai man roko i Kiribati. Ke a tuai man roko naba n te Betebeke ake kanga a boni kakaraoi naba aia ribooti mai tinaniku. Ngaia are irou I a tia ni kawenea te kakaewe nakoia. Tera ngkana a bon roko naba n aba aika rinano, bwa a aonga ni boni kona ni kamatebwaia naba abara ae Kiribati ao n aba ake a karaoaki man te ane, ao ni kanakoia aia kukune iai n aroia naba scientist ake bon rabakauia te itera aei. Ke, are a kanga bwanaia ngkanne e na aki nako. ake ti na bon teimatoa n rotaki n te kabuanibwai, ke n rotaki n bibitakin kanoan te bong, tao waerakin te iabuti, ke korakoran te kabuebue n te aro are e a kona ni karekea kanga ara marawa ke ara taari, e a kona n rang, tao, e raka taorona, ke are e a kona n aki kona ni karekea te aki maiuraoi nakoia te naan ika. Ngaia anne ngkanne ke n tabetai te naan, ti kona ni karekea te naan storm surges ke. Tao baika mwin te hurricane ke tera, te naan tropical cyclones, akanne aika a riki ngkai. Ngaia are anne ngkanne, te bwai ae e kateimatoa ara koaua, au koaua, n reitaki ma ana koaua te tautaeka, ae ti taku bwa e tuai n roko te tai ke te naan rongorongo aika boboto raoi iaon te koaua are ti na kona n anganaki bwa e nang boni nako raoi Kiribati. Ke, ngaia are anne. Ao te kauoua, teuana te, tao boni ngaira Kristian, aban Kristian, teuana te koaua ae ti beneakinna n aia taratara Kristian, ke, are e bon iai teuare e karikibwai. Ao ngkana a na bon ana babaire bwa e na boni nako Kiribati, tao a na bon iai ana kanikina ae na manga Kiribati. Ma n te tai aei, kanga akea te kanikina ae ti a tia n anganaki ngaira tao riki te Kristian, ao bon te botannaomata ae Kiribati, bwa e nang boni nako. Abara aikai ae 20,000 te ririki n aroia aikai. Ke. Ao ti aki kantaningaia bwa ti a tuangaki ngkai bwa e nang nako naba tao 20 ke 30 te ririki. Ao teuana te kakaewenako ae I a tia ni kawenea naba nakoia bowi aika kakaei i tinaniku. I boni kakaewenako ngkana e nang nako Kiribati 20 ke 50 te ririki e nang uarereke iroura. Ti a riai ngkai, kam a riai ni kamwaingira. Kam a riai ni karekea abara bwa tabemi kaain te aonnaba bwa are ngkami aika kam karika te karaobwai are a kabuebue te aonnaba, ao a uruaki burangketi, ao ngaira akea ara karikibwai. Tao baika ti kariki aika a uarereke, e nang uarereke ana urubwai iai te otabwanin, ma boni ngkami aaba aika bubura. Ngaia ngkana kam taku bwa 20 ke 30 te ririki, ke 50, e nang uarereke te tai anne iroura. Ngaia ae kakawaki, ma are bon akea ae kaekaeka iai. Akea ae kaekaeka iai. Bwa are tao n otau, e bane ni kakoauaki ae iai ana urubwai bibitakin kanoan bong. Tao bon akanne kanoan kamatebwai naba n ririki aika mwaiti. Ngaia 20,000 te ririki ae abara aikai a bon tia n rikirake n aroia. Tao iai taai aika kanaki. Bwa are teuana te urubwai naba, bon ana urubwai te aomata rinanon ana karikibwai. Te tautaeka rinanon ana karikibwai. Ai bon te botannaomata. Ngaia are n tabetai abara aikai a kanaki iterana ni kangai, ao a riki iterana ake tabeua. Ke, ngaia are kanga e tuai n roko te kanikina are e nang bon ra, e nang bon mauna. Ke, ma tao akanne tabeua kaekaan am titiraki iaon kanga te koaua ae kaokoro iaon bibitakin kanoan bong. Mauri man Betty Trading. Ao aikai ana service are e kona n reke iroum ngkoe ae ko mena iaon Tarawa ao ngkoe ae ko mena iaon Kiritimati. Te wholesale, te retail, ao ai kabutan nako kanoan te icebox n aekakiia nako. Katauraoan taian bwai ni kateitei, ana tabonibwa are i Taborio ae e uki 24 te aoa, ao ngkoe are ko iangoa am kateitei ke taian design iaon te kateitei, kataa naba Betty Trading bwa iai naba ana service anne. Kanakoa ni mataata riki, kataia iaon te tareboon ae 730-4042 ke 730-4257. Ke ngkoe are ko mena iaon Kiritimati, kataia iaon te nambwa ae 753811111. Ke boni meeri nakon te Gmail ae bettytradingtarawa@gmail.com. Ke ngkoe are ko mena iaon Kiritimati, kataa te meeri ae bettytradingkiritimati@gmail.com. Tareboonira ke meeri nakon taian email aikanne, ao ko kona naba ni mataku iaon ara Facebook ae Betty Trading ao Betty Construction ibukin riki am kani mataata. Betty Trading. Ko na mauri riki te Beretitenti, ngkai ti a manga okira naba ara. Aia, mauri, mauri. Te tai aio e rang korakora te ingainga n nano. Ao te kakariaria irouia kaain Kiribati n aia wanikiba ae boou ae te Embraer. Ma n te tai are ko kangai am taeka nakoia taani karekerongorongo, ao e na roko n Tianuare, e na manga roko n raoni Maati, e na roko ngkai, e tuai man roko. Ko kona ni kabwarabwara bwa tera ae riki? Ko a rabwa am titiraki te Tibuere ni kaineti ma te wanikiba are te Embraer, ana karikirake te Kiribati ae rang kakawaki. Ao Ao koaua are e a ingainga nanon te botannaomata iai are kanga tao mwioko nakoia are e na roko n Tianuare ao ngkai manga Maati, ke, ma are koaua te bwai ae e na ataaki ngke e karaoaki te kaibibiti bwa are e tia i nanon Ritembwa, ao ngkana aron are e ataaki ao e kiba ana team te Minita ae karineaki nako Brazil nakon karaoa kanga te handing over. Ao e anganaki Kiribati te bwaibwai bwa e a tia ana wanikiba ae boou. E a uotia rikaaki, e a oki ngkanne te Minita, e a kiba ngkanne te wanikiba nako Aotiteria. I aan are iai te kambana are kanga e toma ma Kiribati ibukin mwakurian kanga te International Air Service are e tuai n reke iroun te Air Kiribati. Ngaia are ti karekea te kambana mai Aotiteria are boni bwaibwai iai te bwaibwai n te wanikiba te Air Kiribati ke bwaibwai te tautaeka. Ma are bon ti aron karekean kanga te beba arei kinakinan te aonnaba, te kibakiba n te aonnaba bwa e na riai n iai kinakina bwa iai ara International Air Service, kanga te agreement ke te boraraoi. Ngaia anne e tia rinea te kambana arei bwa te Pioneer bwa ngaia anne e a mwakuria te itera aei. Ao ngaia anne e a tiku ngkanne ikekei ibukin rinanoan kanga tua tabeua ane e na mwakuri ma te kambana aei n aron kaitaraan naba ke kaekaan tabeua kantaninga ake e tangiri te botaki ni kibakiba n te aonnaba. N reitaki ma tuaia bwairati, taani mwakuri ke. Ngaia anne e a tiku ngkanne ke e na kaman roko i Kiribati. Ke e na kaman roko i Kiribati ni moan naba te ririki n aron taai ake tao namwakaina ake ikotoi. Ma te kanganga, I manga iai baika tangiraki n tuan te kibakiba aika manga kanga tabeua aika kabouaki, ao ngaia anne e a manga reke baeni kain, e a manga bae n tiku iai ara wanikiba are te Embraer i Aotiteria ni kakoroi kantaninga akanne. Ao e a oki naba ngkai ma manga te aoraki ae te COVID-19. Are ngke e a taonaki Aotiteria, e a roko te aoraki aei i aon Aotiteria, are a local transmission, are a bon aoraki kaain Aotiteria, ao kanga e a kuri ngkanne ni kanganga otinakon te naan bwaai ni karikirake mai Aotiteria. Ke, riki tao taani mwakuri ake a na mwakuri iai. N rokona aio te Beretitenti, iai naba bwa ti a uoti. E raba bwa ngkai ti a kaitau bwa are, e raba bwa e a roko ngkai te wanikiba. Ao e roko ngkai akea bwatintia. Ao bon rokona ngkai ikai bwa are bon ana wanikiba Kiribati. E a kabeabeanaki ngkanne ke e anganaki kanga te kaetieti bwa e nang kiba mai ibukin uotan te naan bwai ni mwakuri. Ao ngkana iai bwain aoraki, a toka naba mai Aotiteria, ao ngkanne ngkana e oki ngkai te bwai ae rang kakawaki bwa e nang uoti nako kanga mwin tuoaia aia tutuo te aomata ake teniman ake kanga ngkoa a karamakinaki bwa iai te kanikina irouia. N aron are ataaki bon ti te kanikina te bekobeko. A tia ni kaotinakoaki kanga moan rokoia ngkoa bwatintia mai Biti, ke? Ni kiibaki te Moanibong ao te Kaabong. Wiiki aika nako, iai aika tauaki teniman i aan kanikinan te bekobeko, ao a tia n anaaki kanga mwin tuoaia bwa a na nako ngkanne ni manga tuoaki i Aotiteria. Ngaia are e roko ngkai, ti a kaitau, ti kaitau bwa e a reke rokon te Embraer n te bong aei, e roko n iteran 2 i Bonriki, ti bane nako ngaira minita, taani koroboki n reitaki ma kaain te baba n tararua n te Air Kiribati, ao kaain bon te Air Kiribati n butimwaea. E a tabuaki kanga kaaniana ma are ti a bon taraia naba mai kiraroa, e na bwakara, bwa e kakawaki bwa e a toki te ingainga. E a toki te ingainga bwa iai ake a bon noria ni mataia, tao te rongorongo ngkai e na butia nako, e a roko ngkai aia wanikiba kaain Kiribati, ke. Ko taekinna bwa iai ien samples aika e uoti ngkai nako Australia. Tera ae riki, e tuai man reke 100 i Kiribati ikai. Aia, tuana, tao ningai, kanga e na rangi ni maan. Kanga te kantaninga ngkoa, e na boni kaman reke. Ma are e bon te tai are e kanakoaki, are kanga bon te aoraki aei, e moa ma, e buti bwa moan te ririki aei. Kanga n Beberuare ao e a roko naba rongorongona. Ke, ngaia are ngke e a waaki naba te oota i nanon te Maati, ke bon i nanon Beberuare naba, ke e a kora n te tai ma are ngke e kanakoa ana oota te onnaoraki, ao e a abwabwaki te rain n aban te aonnaba. Ao are kanga bon ti teuana ngkai moa te tabo are e kuneaki kanga e karaoa bwain katokan aoraki kanga bwain tutuo aikai, te mitin ae, te aeka ni mitin. Ngaia ane ana mena Kiribati e a tia n anganaki ana tai bwa n rabanen te namwakaina ae biri. Ao te kantaningaaki ma iai naba rabwata tabeua ake ti a tia ni kanakoa ara bubuti nakoia ngkana a kona ni moantai ni karokoa imwain tokin te namwakaina aei. I a noran kainnanoana bwa e bon kainnanoaki, e ngae ngke bon akea ikai tera, e tuai mako te aoraki ae te coronavirus, ma a boni kakawaki ana toa maiu bwaai are e kataaki ni karaoaki n te tai aei. Iai te tao man ongongo ae tao bwa e tare te mwane, ke ake e rangi mwaiti ana mwane te tautaeka. Ma are bon ti baena ngkanne bwa are e a tibwa roko ara kakatauraoi, ao a aba n te aonnaba ae iraua ake a roko iai. Ngaia are tao bon akanne moa aika buokaki. Are iaon kawaina te mitin. Ko rabwa te Beretitenti. Ti a okira riki te wanikiba ke, O, ngaia, e rara. Ngke tao n te timoni inaomata ngke n te moan tai ao ti karekea ara wanikiba te tautaeka, e karekea ana wanikiba are te Boeing 727. Imwina e a manga karekea ana wanikiba are te ATR. Ao ngkai e roko te Embraer. A bati taian tabeaianga n taai ake, e ruo arei, e a manga ruo arei. Ao te tabeaianga e tiku ni karokoa ngkai. Ao ngke ko karekea te Embraer, ti a manga akea am tabeaianga bwa e na nakoraoi te wanikiba aio. Akea te bwai ae na riki nako iai. Tera ae akea tabeaiangam iai? E rabwa, e rabwa te titiraki ae koaua. Are n tabetai e tan nako te tai ma kanoana ke. Koaua te taraan ngkoa n taai are 1970 ke 80, ke ti ataia bwa tao te bwai ae ti aranna bwa te aviation industry. Ke, iaon, tao n riki n te aono n te Betebeke, e kuri n rang karako. Ke, ngke e a reke tao wanikiba ni Biti, tao aba aika boni bubura, wanikiba ni Papua New Guinea, e a reke naba te Nauru. Ke, anne ngkanne ao ngkoa kanga a nang tobwa te Betebeke n te kibakiba. Ma are te tai ngkanne anne, e bon uarereke naba kanga te market ke te rikirake n aban te Betebeke. Ao tiaki ti te Betebeke, bon aban naba te aonnaba. Ke, n taai aikai, ngaia are kanga n tabetai a uneakin aia market aika a rang uarereke. Ke, ao ngkai ti a kakoaua bwa e a rikirake kanga ti aranna bwa e a rikirake ngkai te aviation industry. Ke te rabakau e a rang rikirake naba iaona. Ke, ao te market naba, bon aia market kaain te Betebeke, e a moanna ni bubura kaei. N aron akana ti bon tara Kiribati, ke, ara seaman ngkoa, 1970 e rang karako mwaiti. Ke, n te tai aei, ti a rokoroko n aeka ninga. Ke, ao ngkana ti a manga iangoia naba, ti a roko n te rikirake are n reitaki ma aban tao Australia ao New Zealand, a rikirake naba n te mena are, n te kantaninga are a kantaningai naba buokaia tao taani mwakuri. Ngaia are ara taani mwakuri ngkai, taani kinikauan ikai, ae ti a manga rokoroko ngkai n tao te aged care, tararuaia kaara, n tabetai ai tiaki te aged care, n tabetai te naan hospitality, te tabo n, tao te naan outero, ke, taan ibuobuoki, a rikirake ngkai. Ao ngkana ko bon tara ana economy te Betebeke, ke kaubwain te Betebeke ma ana kakamwakuri, e a rangi n rikirake naba. Ao abara ae Kiribati, n aron ana ribooti tao te World Bank, te IMF, e ngae ngke tao e uarereke rikirakera, ma ara kakamwakuri e a rang tamaroa. Ke, e a rang tamaroa. Ngaia are bwa ti n tia te kaneweaba n te aonnaba, e a korakora naba ngkai te tarakin te Betebeke bwa ai te tabo teuana ae rang kakamataku. Ke, riki ngke kanga e a rang rikirake ngkai kaubwain te Betebeke, teuana te bwai ae e rang taraaki riki tao bon kaubwaina n te ika. Ao antai ae e moamoa ana ika n te Betebeke? Bon Kiribati. Ke, tao ngaira ma Papua New Guinea, ma are ti ataia bwa ara marawa teuana te marawa n te aonnaba ae rang bubura. Ngaia are bon anne taan neweaba ngkai ae a rai ngkai te tarakina nakon te Betebeke. Kanga e a taraaki te Betebeke bwa teuana kanga te paradise, te kaubwai teuana ae aki nonoria ngkekei kaain te aonnaba. Ao ngaia man aron itera akanne, n reitaki ma bon ana waaki ni karikirake te tautaeka, riki tarakin are ngke ti roko are ko kanga bon ti tokin te taratara, bon ti te aua n ririki. Ma aron te kamatebwai ngkai n te rikirake n te aonnaba, a rangi birimwaaka ngkai rikirakeia te koraki ake a kona riki n tara are i tinanikuna. Ko nang tara riki are i tinanikun te horizon. Ke, ao anne ngkanne are ti a karaoia ngke ti roko, ao ara motinnano teuana boni katean ana taratara Kiribati are e na uota naba te kabwaia ae bubura nakoia kaain Kiribati. Te taratara ae bwabwaka are ti aranna ngkanne bwa kanga te Kiribati Vision for 20 years ke te taratara Kiribati inanon te 20 n ririki mai ngkai. Ao teuana ae aan raoi te taratara anne, ke te kabwaia, kanga iteran ni kaubwai n abara ake a na kabirimwaaka te rikirake, te akawa ao te kaneweaba. Ao aikai karikirake ake a na rangi bon boutokaaki n te itoman ma te aonnaba. Ti aki kona ni karikirakea kaubwaira te akawa, ao ti aki kona ni karokoia ara taan neweaba ngkana e aki raoiroi reitakira ma te aonnaba. Tao koaua iai Biti, iai Nauru, ma n tokin te tai e na kerikaaki ao e na aki marurung raoi ara karikirake ngkana ti katania ni wanikiba aikai bwa are a babaireaki aroia n aba aika kakaokoro. Ngaia are teuana kanoan ara karikirake, kanoan ara taratara n te 20 n ririki ibukin karikirakean riki te kabwaia ao te marurung ao te rau irouia ara botannaomata ni karekean te karikirake ae te wanikiba. Ao bon anne ngkanne are e boboto iai ana babaire ke ana motinnano te tautaeka. Ko rabwa te Beretitenti, iai taian titiraki tabeua ibukin te wanikiba anne, kam mwakuri ngkana arona bwa e mwakuri ikai. Iai taian tabeaianga iaon Air Kiribati, kanga rongorongona, ke ngkana ti na karekei bwa iai te kerikaaki ni korakorana ao marurungina. Ao ngkana e a manga kabutaki te wanikiba ae kakinanne irouna, iai taian tabeaianga bwa e na kona n reke te kanganga. Akea am tabeaianga n te bwai anne, te kanganga anne te Beretitenti, ngkai antai ae na manga kamwakura te Embraer ke te international service? Bon te Air Kiribati naba ke iai te kambana teuana ae e na riai ni kamwakura? Tao bon te koaua ae kakawaki n aron ana mwin te naan kamatebwai bwa are ngke ti waakina karekean te wanikiba aio are te international jet ke te Embraer. Ti waakinna man 2016 man kamatebwai ikai. Ao iai te, ti karekeia naba te koraki aika kanga ti arania bwa te naan expert team. Taan rabakau aika kanga tiaki mai Kiribati ma mai tinanikun Kiribati bwa are a na anga kanga aia taratara ae independent ke kaokoro. Ke, ao n reitaki naba ma te kambana mai New Zealand are a ibuobuoki naba ni karaoa kanga te kakae bwa are ti tangiri bwa a na boboto ana babaire te tautaeka iaon kamatebwai naba aika kanga credible ke kamatebwai aika kanga bon a onimakinaki raoi. Ao ngaia are te kantaninga e na bon tiku iroun te Air Kiribati. Ke bwa are ngkana e a manga tei te kambana ae boou, e kona ngkanne n are e a manga korakora riki te kabanemwane. Ke kanga iai te kantaninga, te koaua are ngkana a bane n botaki ke n centralize, a kona n tibwatibwa te kabanemwane, e kona ni kauarerekea riki te kabanemwane nakon are a bon onoti. Ke ngaia are te kantaninga bwa e na bon tiku bwa iroun te Air Kiribati. Ao tao n te tabeaianga are ai uoua bwa te international ao te domestic, ke anne e kona ni karaoaki naba ngkana a bon karekeaki raoi te team, tao te management team, n reitaki ma bon taani mwakuri aika bon rang konabwai. Ao anne are kanga ti moana iai, are 2016, ao irarikin are ti katea kanga ti karokoa te rabwata are taan rabakau are a na karaoa kanga te moan kakae iaona, ao te expert team, ao ti bon kateirakea naba te commercial manager ae e bon iai ana beba, kanga ke e uakaan ana beba ma kanga te aro waakin te kibakiba ni wanikiba riki ake a bubura ke tao te international air service. Ao anne ngkanne kanga te kamatebwai ae ti iria ngkai, kanga e bon raoiroi ae tiku moa iroun te Air Kiribati. Tao koaua ane iai te kanganga n te Air Kiribati bwa are bon iai kangangan n aron are ti kakatanoata, e bon kaman aki tau ana ra. Kanga ti kunea bwa te bwai are e reke te aeka ni kambana aei, tao bukina ngke bon ti ngaia te kambana ae kanga e monopoly ke, ao e manga reke i aan ana tararua te tautaeka. Ke, ngaia are e boni kona n reke are tao e na karakaki te kantoka bwa e na boni kaitara ana kabanemwane. E aki bwa are kanga e a reke n ae kanga te kambana n ibuobuoki. Ma ngkai e tia kataia ngkanne ni kaoka ana taratara te botannaomata, ao ti kaunga nanon te botannaomata bwa e nang bon riai ni kaungaki te Air Kiribati bwa e nang bon tei iaon waena. Ngaia are ti a bon, n aron ae tao a bon ataia kaain Kiribati, ti a tia ni karaka naba, e a tia ni karaka ana kantoka te Air Kiribati. Ke a tabeua tana tiatia are e na boni kona ngkanne ni kaitara ana kabanemwane. Ngaia are te kantaninga bwa tao ngkana tiaki n te tai ae 5 te ririki ke 10, te taratara n rokon te wanikiba are te International Air Service, 5 ke 10, ke e raka riki ae e na kona ni waaki inanon te ruti. Ke tao e na kona ni boraoi, ana akea ana raka, ae e na kona ni kaitara ana raka ma ana kabanemwane ke tao e na kona n are. Ma te kantaninga bwa n tinanikun ririki akanne are te taratara 10 nakon 15 ke 20 te ririki, e a kona, e nangi raka ngkanne, e nangi riki bwa ai bon te kambana ae e na rang taomau ao e na rang butiraoi ao e na rang marurung. Kanga anne te taratara mai kanga aia kaninganinga taan rabakau. Ko rabwa te Beretitenti. Ti na oki raonnaba. Ao ngaia, e rabwa. Ao ti ataia bwa i aonnaba kanga te bwai ae rang kukurei irouia te takataka ke, ti a taka bon te tine. Ke ko moan teirake n tautaeka, ko moan rineaki ao ko kakoroa bukin te motinnano anne ke ko na karaka. E ngae ngke ko ataia bwa bon te takataka ke e rikaaki n te aonnaba. Ao e kataia te tautaeka mai te, iai aaba aika akea aia takataka. Ke, tao tenua te mwakoro ke aika akea. Ao te kabwaia e ranga nako nakoia naake iai aia ben. Ao aika tenua a tiku n, iai te kaibuke are e karekeaki ibukina bwa ngkoa a na kareke mwane, a aki ataia bwa e reke aia mwane mai iai ke ti reke te kauntira. Tera am kaeka? Ao e rabwa. Kanoan teuana ana motinnano Tobwaan Kiribati ngke e kamatebwaia aron e karioi ana kainibaire ke ana motinnano ibukin tobwaan te botannaomata. Ao teuana ae bwanaan te botannaomata ae teretere n roko i nanon te kainibaire anne ke te motinnano anne, bon aki taun aia karekemwane riki kaain aonnaba mwakoro. A tia ni katukaki n ririki aika rangi ni maan. E a waaki te rakaniboo n te tautaeka. Ke akea kanga te rakaniboo ae anganaki bwa are bon tia aia karekemwane ae kuri riki n taotera n aron are ko ataia bon angiin aban Kiribati ae iai te kaubwai, iai te ben. Ke ngaia are teuana te motinnano ae e rang kakawaki bwa rinanon naba mwin kamatebwaiakin kabanean te baere arei bwa te household survey are e reke au tai n taraia 2006. E rangi ni maan te ririki. Kanga anne te kabane. Ao tera te household survey? Kanga aron mwin te, kanga te tutuo, ke ngkana tiaki te tutuo, te karekean te rongorongo tuai, te rongorongo man aron maiuraoia te botannaomata ke rinanon aia bobwai ma aia kabanemwane ni mwengaia. Ngaia are bon aranaki bwa te household survey. Ao are man te ribooti anne, ao ko kona n ataia bwa e kanga aron biribirin kaubwaia te botannaomata. Ke, man aron aia karekemwane ao aia kabanemwane. Ke, ao anne ngkanne kakawakin te mena anne bwa are ko na kona ngkanne ni uakora aron ana botannaomata Kiribati. Antai aika a rangi n raka kaubwaia n aia karekemwane, antai aika a tiku n aroia, antai are a kekerikaaki. Ao teuana te tamnei ae kaotinakoa te ribooti anne bwa e a rang korakora te marangaranga n te karekemwane. Bwa aia karekemwane naake a mwakuri n te tautaeka, tao bon naake iai aia anga ni karekemwane are bwakabwain 2 te wiki, a rang maiuraoi riki nakoia te koraki ake akea aia karekemwane bwa a mena i aon abamwakoro are tia aia karekemwane tao te akawa, ao te akawa ae uarereke ao ai te ben. Ngaia are e a turuturu te kantaninga antai ae na ataia ngkana ti kaunga karaka boon te ben, ao bon aron are ngkana e raka boon te, ko karaka boon te bwai teuana, e a inimaki naba ao e a kakamwakuri naba te botannaomata. Ke, kanga ti kataia ni biri nako ma te koaua arei, bwa te koaua teuana ae kanga kam tiaki tibwatibwaia. E raka ma ngkana ti aki anganiia ao ti a tibwatibwaia bwa, ma are iai te koaua ae te tibwatibwa n te mwane, ke kanga ko anga te handout, e aki karekea te kakamwakuri. Ao e kona riki ni kamona te botannaomata. Ke, bwa are e a kakantaninga naba. Ao anne, kanga bon tiaki naba anuaia kaain Kiribati. Akea n ara katei ae kanga ko na buniaki wiim taai nako. Ke, ngaia are ti a nora ngkanne ti imwin te kauntaeka bwa are bon ewa kaain ara baati, Tobwaan Kiribati n te tai arei, a tara naba te itera anne. Ao kanga e aera ngkana e aki tia anganiia kanga aekan te mwane ni kara. Ao ngaia, e mwaiti te koaua are e kaokoro te mwane ni kara. Bwa te mwane ni kara, kaniwangaia te koraki ake a tia ni buoka rikiraken Kiribati ma ngke a uarereke ni karokoa ae a roko n te kara. Ke, natiia ae a kabuti waakin te tautaeka, tibuia ae. Ngaia are raoiroi ae a anganaki kaniwangaia. Bwa a tia ni buoka te rikirake n akea booia. Angiina aki kabooaki. Te aine, uaati, te kuka. Ibukin anne e aki rin nako n tauan kaubwain Kiribati. Ke, e aki rin nako n ae baere te gross domestic product. Aron te waaki are e uakora kaubwain te aba teuana. Naakai a aki reke, a ti reke naake a bwakabwai, ake a tauaki, ake a mwanemwane ake a bwakabwai, e rin booia ngkanne tao n te record n tera, a tauaki ngkanne mwina. Ao naake a mena n te mwenga are a kuuka, a uati, ke a koro karewe, a nako n nako, a aki rin akanne. Ngaia are bon eti ae a na kani uanganaki te koraki ake a tia ni buoka rikiraken ao n tobwa te botannaomata ni karokoa a roko n te roro. Ao e kaokoro ngkanne ma are ko nang anganga te mwane, bwa ngkana ko bon anganga te mwane, akea te rikirake. Te bwai ae ti karaoia bwa are kanga te taratara teuana n te kauntaeka ngke e moan waakinaki te Auti n Tei, ao e a bon ara, ti a bon ara, e araranaki naba ara motinnano i aon boon te takataka bwa te ruti. E a ruti Kiribati. E nang ranga nako ana mwane n tania Kiribati. Ke, ao e nang reke te kauanibwai aikai taekan kakamaaku nakon te botannaomata. Ke, ma tera ae riki? Ao ngaira ae ti teimatoa n nakoraoi ngkai boon te takataka ae ti anga te investment, te karikirake. Ti kakoaua bwa e uarereke te bo n te market. Tao ma e aki, are e moanibwai iroura kauarerekean te maranga n ana karekemwane te I-Kiribati. Bwa iai ake a rikirake n bubura aia karekemwane, ao iai ake a tiku ke a kekerikaki. Ngkai ti nang karokoia ngkanne te koraki arei bwa e aonga ni uarereke kanga te gap, te income gap. Ke, kanga are ti kataia ni kabotoi ara mena mai aan kamatebwai aika ti karaoi. Ke, ngaia are ti taku tao aei teuana ae na uarokoia kaain aonnaba. Ao antai ae na ataia, tiaki ti anne, ti a tara naba te taratara ae bwanin ni butin ara economy ke kaubwain abara. E a kona naba ni kaunga te kakamwakuri irouia te botannaomata. Ke, e a oreaki te ben, bwa are kanga ko, tiaki n are, are ngkana ko a bon anga naba kanga te tia auti ke te bwaintangira, akea te kakamwakuri. Ao ngkana aei ngkana ko kaunga bwa ko karaka boon te tine, e mwakuri te aomata. E aki ti mwakuri n oroben, e mwakuri naba buakonikai nakon ununiki. Ke, ao ana spin off te bwai are aranaki bwa rekerekena ake a kona ni buoka te rikirake e rangi mwaiti. E a buokiia taan business. Business n te kaibuke, bwa are e a reke aia karekemwane n te urakiban. Ke, e a korakora aia karekemwane te botannaomata. Te bwai ae I rang kuba nako naba ngke I roko i New Zealand. Ke, I a kuba nako ngke a butimwaeai kaain te Kiribati community, ara botannaomata ake i New Zealand, i Auckland. Ao teuana mai buakon ngke a nako te maroro, ao a kakaitau. Ao ngai ko rangi n rabwa te tautaeka. Ko rabwa n am motinnano ae ko a karaka boon te ben bwa ti a namakina buokaia ara botannaomata. Ao ngai ngke I ongo arei ao I bon taku, e aera ngkai a na kaitau naakai n te takataka ngkai a aki orobeni kaain New Zealand. Ma I a kunea ngkanne imwina, e a kabwara nako ae kanga te bwai ae ti kaitau iai bwa ti a kuba nako bwa e katoa wiki ke uoua te wiki ao e roroko te tareboon mairouia ara koraki ake i aon abamwakoro. Ao a bon bubuti naba kanga buokaia te tianti. Ke, ma ti a kuba nako n te tai are ti iai ami tautaeka iai, ao a bon aki naba, ai iraua tao uoua namwakaina, ao ti a bon kuba nako. Ao ti a taku, I a tuanga raou aei, kan tareboon nako buki tao aika a kan iai uniia kaain ara koraki ake ibukiia, e aera ngkai a aki roroko aia tareboon. Ao ti a kuba nako ngke ti a tareboon, ao a tuangira, kam aikoa, kam rabwa. Ti a kabwaia n te tautaeka aei bwa ai ara karekemwane ngkai ae reke, e biribiri naba man 200, 400 n te wiki. Ke? Ngaia are I a ota n te kaitau anne. Ngaia are ko, tao a taben ngkanne te tautaeka kakaea n anga are e na kona ni manga rawata riki ana value added. Tao baike e kona ni karaoi te takataka bwa e na kona ni kaboa mwin tera, tao te ken te bo are ti anga nakoin te tia oroben, ao ngkana e na kaboa i tinaniku, e uarereke te bo are i tinaniku. Ao ngke ti a tara te kaokoro, tao e kona n ae, are biribiri, e kona n ae 60 tienti, e kona n ae 1 tara, ke, ngkana e manga bon nakon te bo n te market n te aonnaba, e kona n ae tara ke tara tabun, ma I taku bwa angin te mena, ke i aan te tara te kaokoro. E kona n ae 60 tienti, 70 tienti, ke ngkana e manga raoiroi 40 tienti. Ngaia are anne ngkanne iroura, ti kona, ngkana e aki kona te takataka ni bon kakaea ana anga ni kaboa anne, ke, tao te copra mill, tao ti kona ni kakaea anga n ara karekemwane tabeua. Bwa te bwai ae kakawaki riki, ti nang uarokoa ara botannaomata nakon te maiu raoi. Ao te bwai ae ngke ti moan karaoa te bwai are te Development Forum Dialogue, ibukin are ara mwane, kanga tokin ara kainibaire ake ara development plan, ao ti kakaraoa ngkanne ara botaki ma taan anga te buoka, ti bane ni kaoia. Ngaia e kuri ni katoa uoua tenua te ririki. Ao ngkanne ngke ti moan tei, ao e bo kanga te maroro ma taan anga te buoka. Ao a bon rang, a rang Ma kotoira kaain te World Bank ao te bangke n Atia bwa a taku bwa e aki raoiroi ae ti karaoia. Ao tera ae riki, teuana te ririki ke uoua imwina, a manga roko ni kaitauira. Bwa are a ataia bwa kanoan ana kouru te botaki n te aonnaba, are taraana bwa e na uarereke te maiu ni kainnano n te aonnaba, ngaia ae kaea nanona ara motinnano are karakaan te 1 n tara. Bwa n aron ngkai ti a boni kakoaua, e a buta aban Kiribati. Tao ai bon ti teuana ngkai ae I tuai n roko iai, ke uoua. Ai ti Banaba, ao teuana te Kanton. Ao a bane. Ao n roko n aba aikai, akea te kaitau, ai bon ti te kaitau naba. Uoua aika a rang katuruturui, aika a moamoa riki irouia raoi. E a bon anne kanoan ara motinnano aika kanga a bura i eta. Teuana te takataka, boon te takataka, ao te kauoua, akea n te ro irouia ataei ake a bati. Bwa are bon rangi ni bubuaka ngkoe te reirei. Ti a tia n, tautaeka e a tia n anaa te tabe anne mairoun te karo, ke mairoun te utu, e anaia bwa ai taben te tautaeka, ronakiia ataei man te koraki 4 nakon 6 ake a bati. Ke? Ao anne ngkanne kanga te kakaitau. Ao anne ngkanne are tao koaua iai ngkanne karikirake ake ti a tia ni waakini naba te tautaeka ibukin taabo ake e aki roko iai te ben. Bwa are ti tangiria bwa e na boni boraoi te boraoi. Ao anne ti a tia naba ni waakini te tautaeka. Mary's and Sons ma ana services. Ao aikai ana service ibukim. Ti kona n service-ni ke ni karaoi taian bwai ni kamaitoro n aekaia nako, bwai ni kamaitoro n te kaa ao tabeua riki. Tararuaan ma service-nakin am air condition e bon nakon are ko tangiria. Ti kona n roko ni kaitiakia ni katoa 4 namwakaina ke 6 namwakaina ke ni katoa wiki. Ao man taian raraoma i aon te COVID-19, ao ti kona naba ni kaitiaka am air condition ni katoa bong bwa ko na mano raoi n akea te raraoma n te boo ae moan te tamaroa. Mary's and Sons e tauraoi naba ni waakini mwakuri i aon taian kateitei n aekaia nako. Ara tiim ni kateitei ae rangi ni bane mwaataina ma ni marurung raoi. A tauraoi ni katei auti n tamnei aika kakaokoro ni kabane kateitei ake a kainnanoaki. Bon akea angana iroura. Ngaia are am tamnei are ko tangiria ke ara tamnei ti kona ni mwakuria n te boo ae moan te mate raoi. Tarebonira ngkai i aon ara nambwa n tarebon, 730 19 455, ke 750 222 227. Ke ko kona ni meeri nakon te Gmail ae marysandSons@gmail.com. E rabwa te Beretitenti, ti a ningwaakira riki ara taibora aio. Aia, aia, kanakoa, kanakoa. Teuana ae I kan maroroakinna ikai te Beretitenti, I taku bwa te bwai naba, te bwai ae rang kakawaki. Ao aio ibukiia ataein te reirei. Te tautaeka are nako, are imwina, are imwina, tao e koaua tao boni kanoan te tai, ma taai aika nako e korakora te tangitang irouia ataei ibukin te bwati. Nakon te reirei ao n oki, ataei aika a rimwi ao a oki a baki. Tao a mairouia taan bwaibwai n te bwati ma a aki katokaia. Ao bon inanon taai aika nako, ao ko a karekea te bwati am tautaeka ke e a bane am term. E aera ngke ko a kaman karekea n te moan tai ke ko moan toka iai, bwa anne te kainnano ae rang kakawaki, I taku bwa. Ao ngke e a bane am term, ao ko a karekei bwati aikai aika boou, te bwati ao taian kaa aika bubura nako. E aera ko tataninga te tai anne? E rabwa te titiraki. Kanga tao N na ti kaitiaka te taratara ae kona n taratara ni kangai bwa ngkoa ti aki moanibwaia kainnanoia ataei ma ti a katikua nakon te kabane. Ke? Kanga ti aki anne ana kantaninga te tautaeka. Ke? Te bwai ae kakawaki, te baoia ataei e tiku ngkoa riki tao i aon te kantaninga are a tiku ngkoa ni baoia ae te drug. Ke? Are i aon Tarawa Teinainano n reitaki ma ake i aon aba. Ke? Ao ngkana e okirikaki te ururing, te auti n tei, kanga ti mena ngkoa n te itera are te kaitara, ao bon anne teuana ara tabeka. Ke? E aera ko aki karekea baoia ataei ae a na mwengaraoi iai ae te bwati. Ke? Ao te kantaninga n te tai anne, te kaeka ngkoa are kanga ti anganaki bwa e bon raoiroi a mwengaraoi ataei bwa iai e rangi n nakoraoi te naan bwati. Ao ti bon kakoaua bwa are bon rangi n ewa te bwati ngkekei are ana bwai te business. Ao te kantaninga bwa e na kona n tobwa te itera anne. Ngaia are e bon tiku te koaua are ngkoa e tiku nakon kanga te waaki ni business ao te private sector bwa a na kona n tobwa Kanga e na reke bwa teuana naba aia anga ni karekemwane. Nakon are ngkana ti a manga karekea te bwati ni moan tai, e kona ni karekea kanga ti a kaiangatoa ma taian business ke. Te bwati. Ma te bwai ngkanne are e a taraia te tautaeka, e a kakawaki te mwengaraoi. E a kamwengaraoaki ataein te bwati. Ao tao te bwai naba ae e a taraaki ngkai, n aron ae ti bon kakoaua, e a rairi te kawai. Ke, ao bon anne ara kaitau nakon te tautaeka. Tautaeka are e nako ibukin katiaan te kawai, ma are kanga ti tara te kawai, e aki tabwanin raoi i aon Tarawa ma Betio. Bwa are ti moanaki mai te Temaiku ni karokoa Bairiki. A aki rineai kaain Betio. Ao a aki naba rineai kaain te kawai ae boou, ao kaain Anrai, ao kaain Tanaea. Ke, ngaia are ngke ti roko, ao ti a katabwanina ngkanne te kawai ni karaoia nakea nako Betio. Ao ngke ti a i Betio, ao ai kakaean ngkanne, ai te karikirake ngkanne, kakaean ngkanne mwanenakin te bwati. Ke, ae e aki roko n te reke ae na mwanenna. Ti kaitau n taian truck, bwa are e teimatoa, e kukurei Taiwan e buokia. Ma te bwati ngkanne, n aron ae tao ko bon ataia ke tao are bon e kataumwanea te tautaeka rinanon ana kataumwane. Ana manga kataumwane, are e kanakoa ana manga kataumwane ni bon te 2019 n Eberi. Ao ti botaraoi ngkanne bwa are a aki kona n reke ae na mwanena tera, te bwati, ae kakawaki ngkanne ae e nang riai ataei n reke baoia te bwati. Ngaia tao bon anne te iremwe, ao tiaki nanona bwa kanga e aki moanibwai tera, ma are iai anga aika kona n taraaki ibukin karekean naba tera, mwanenakin te bwati, ao te koaua ngkoa are e bon tiku bwa taben tera, te private sector, ao te business ni kona ni kamwengaraoia ataei n ana bwati. Ma are ti a kakoaua naba, kanga e aki moanibwai naba ataei n tabetai iroun te business. Ke? Kanga n tabetai a tangitang, ko a noria, a tangitang ataei, a nako taian comments n tabetai n te newspaper, bwa a kakatukaki ataei n tabetai, a boni kabwakai kantokaia ataei, a manga tobwaaki. Ke, ngaia are anne ngkanne e kakawaki kamwengaraoiaki ataei, ao n aron are I taku, are e a raoiroi ngkai te kawai, tao bon anne teuana are e a raoiroi riki n wewekaki itera ake a na aera, ake a na buoka kamwengaraoakia taian ataei. Ngaia are a roko ngkai taian bwati, akanne bwati ngkanne aika baoia ataei, e a boni karekei te tautaeka. E na bure te kantaninga bwa ngkoa tao e karekei Tiaina, e aki karekei Tiaina. E boni karekei te tautaeka n ana mwane. E 800 tabun te nga booni bwati aika 5 aikai. 5 aikai, ao 2 ibukin te Christmas. Akanne e boni mwaneni te tautaeka. Ngaia are anne ngkanne tao kaekaan am titiraki te Tibwari. Ko taekinna te Beretitenti bwa te kawai ae tabwanin iai te tangitang i bantabo ake te kawai ae boou ae ko bon taekinna nako Tanaea, e tuai man karaoaki ngke e tuai ni karokoa ngkai. E tuai. Ao te kawai anne i Bonriki, e kanakoraoa ngkai, e manga koreaki, e manga karaoaki tabon te marae. Ao ni karokoa ngkai, tera te babaire iaona bwa e kanga e tiku ni maan, te mena anne teuana ngkai, e a korakora te boota n aomata ataei n taabo akanne a nang karaoa. Ke, ao tera ngkanne te mena iaona. Ao are ti a bon tia n tabekia n te Auti n Tei, are ti na waekoa ni kibara ni karaoa te kawai. E a tia ngkai te kataumwane iaona, ke, e a tiaki te kataumwane ae uarereke. E biribiri naba inanon te, e bon 80 naba te mirion. 6 tabun te mirion, ke ikotan are kanga te kawai ae boou n reitaki ma are Anrai. Ao anne ngkanne, ma are ti tara naba Tanaea. Ngaia are anne ngkanne, e a tia ngkai, ae i aoni kawaina ni kakaeaki mwanena. Ngkana e na waekoa naba n reke mwanenakina, e a waaki naba karaoan tera, te kawai anne. Bwa are ti tangiria bwa e na nakoraoi naba n aekan kawain ngkai Tarawa Teinainano. Ao n aekan naba Betio are e a tibwa manga karaoaki inanon are ngke ti roko ao ti a reita Betio ni karaoia bwa are e tiku naba Betio n aki karaoaki n te waaki ni karaoa kawai ae nako. E rabwa. Ko rabwa te Beretitenti. Ti a nakon teuana te issue ae I taku bwa e rang kakawaki. Aio, tao e kakoaua te tautaeka aio. Iai tarakin te media irouna bwa te rabwata teuana ae kanga e manena, kanga taina teuana n ana waaki. Tao ko kakoaua anne te Beretitenti. E rang kakawaki ngkanne, ngkai ti reke iaon ara media ake a na botaki te tautaeka, te kanakobwanaa. Ao taai aika nako, ke tao ni bon angin te tai tiaki te tautaeka naba are nako are mai mwaina. Ao kanga a rang kabongana riki te media tii kaain te tautaeka. Ngke iai reitera teuana ae kan kaota naba bwanaaia nakon te botannaomata, E aonga n oti nako te rongorongo bwa e na bae raiti teuana, uoua aomata ae rinanoia bwa e nga te eti. Tera mena aia tautaeka ae e tiku te tautaeka ni kona te kanakobwanaa man butimwaeakin taian maroro man taabo tabeua. E rabwa te, I kakoaua ae te tabo ni kanakobwanaa boni bwanaan te botannaomata. E a bon teuana kanga te rabwata ae e na buoka te kakiratan ana waaki te tautaeka. Ke, ao teuana naba kanga te bouan te tautaeka n inaomata te democracy. Riki ni kakaoti kanga te bwanaa ae na balance n taai nako nakon te botannaomata. Ke, ao anne kakoauan. Akea te kantaninga bwa e na kakonaki te tabo ni kanakobwanaa bwa e na karaoi ana babaire te tautaeka, ke? Akea. Ma are bon tei ngkai ara tabo ni kanakobwanaa, e bon tei i aan te, e mwakuri i aan tuana. Ke, are bon iai ana te tua ke te act ane e waaki ngkanne iai. Ao ti kunea bwa tao I aki rang tara te tautaeka nako, ma I kunea bwa n te tai are ngke ti moan roko, ke, ao e mena te tabo ni kanakobwanaa i aan ana aobiti te Beretitenti. Ke, tao ngkana bon iai bukina. Ma ti taku bwa arei e aki rang raoiroi. E na riai n inaomata mai aan ana aobiti te Beretitenti. Ngaia ngke I roko I a manga kaokia nakon te tabo are bon riai n tararuaia ngkai bon iai moa tuana ae waaki iai. Ke, ao te kantaninga are ti na mwakuri nakon anganakin te kanakobwanaa bon te inaomata, n aekan ae tao e karaoia Amerika. Ke, are kanga te inaomata ni koaua. Ke, e rang bubura kaei ae anganaki te naan tabo ni kanako rongorongo ke te naan kanakobwanaa. Ma I a bane Kiribati, tao bukina ae bon uarereke ara botannaomata. Ke, ao bon ti teuana ngkai ara tabo ni kanakobwanaa. Ke, ngaia are e tuai nang bubura kaei te market. Bwa are e a bon tuai naba n taomau aron ara itoman. Ke, tao riki ara infrastructure i aon tera, te connectivity. Ke, ae anne ngaia ae rang tiatiana iai, bwa are e tuai man roko te AM, ti te AM ae roko i aon aba, te FM e a tuai n roko i aon aba. Ngaia are te kantaninga bwa tao 10 ke 20 te ririki man ngkai, e nang nakoraoi kanga te information market. Ke aron te market n te rongorongo, te kabuti rongorongo, ao te kareke rongorongo. Ke, bwa ngkana e reke ngkanne anne, ao e a mwaiti te tabo ni kareke, te naan kambana ni kareke rongorongo, ao anne ngkanne te tai ae I taku bwa e a raoiroi ae a anganaki ni kabane. Bwa are n tein te boo, a boni kona ni kaiangatoa i bon irouia. Kanga aekan titoa aika rawata. Ke, are te kaiangatoa ke te competition, e a rang waaki raoi. N te aro are a boni kona n tiatiana te boo i bon irouia. Nakon ae ti teuana te rabwata, e kona ngkanne n manga boni bwainikirina te botannaomata n ana boo. Ngaia are tao anne ae kakawaki ae bon anaia moa te tautaeka ni kakeia anne. Ma I kakoaua ae e na riai ni katamaroaki te tua. Ke, e na riai ni katamaroaki te tua, ma are ngkai n ara tautaeka ngkai, ao bukina ngke ti anaa ara waaki n tautaeka n te kirati. Ke, ao ti anaa naba ara tautaeka ni kataia ni kauarerekei mwakuri n aonikai. Ke, ao ni babaka ni kawai, ao anne ngkanne, kanga akea te newspaper ae ti a tia ni kainna. Ke, iai newspaper aika tao ti taku bwa n tabetai e aki balance, ai ururinga, ai boni kauringa, kororeta nakoia, kauringiia. Bwa e kakawaki ae tera, te balance. Iai taai tabetai e manga maroro ma te minita. Are tabena, kakauringiia, a mena bwa a riai ni balance bwa e aki raoiroi are e ongo te botannaomata man aia itera tao tabeman, ao e aki okiraki te tautaeka. E kakawaki ae e na balance bwa te botannaomata e na ongora arei, e na ongora arei, ao ai bon tabena kakaean inaomatana anne bwa e nga ae e na tineia, ke? Ma e ti kakawaki ae e na balance te naan. Ngaia are te BPA, ke te tabo ni kanakobwanaa, I taku bwa kanga e mwenga raoi n otau, akea te bwai ae Ao e rangi n reke naba au tai ma ngaia, are iai au program ma ngaia ni katoa namwakaina. Tao moan te ririki aei ni karokoa ngkai ti tuai ni waaki iai. I aan are kanga e a bon, n aron are I taku kanga te tautaeka n tararua moa ngkai. Kanga e aki rang, bon reke ara tai naba n waaki ni kaongora aike kanga a boou ke tao a bon rangi n te kaongora ngkai, a bon tia n ongongora te botannaomata. Ao iai naba au boraraoi ma kaain te BPA, kanga ti nang boni karaoa kanga ara framework tao rinanon te cabinet, n te aro are e nang, bwa are iai naba kanga aia kaoti tera ngkana ti kakairaki naba iroun te tautaeka ni kabowi tinaniku. Ke tao nakon aonnaba, aonnaba mwakoro. Ao anne ti a tia ni waaki. N aron ae ataaki are te nako Tiaina, ti kataia ni kaungaia. Ke e taku Tiaina bwa e na kaniwangania taan tiim ni buti booro ake a moanna, ao e kaneweaba iai Tiaina, ao ti kauringa Tiaina iai naba, e kakawaki reke iai naba taani kareke rongorongo, e raoiroi n iai man te tautaeka, iai man tera, ke are kanga e na karauniaki irouia bwa are kanga e kanganga naba te kantoka ma tera, ngaia are raoiroi tao n te tai aei, tao te tautaeka, tao te BPA, ke ana kambana te tautaeka, ma e na roko ngkanne manga te business. Kanga te bwai are e na rereke aia tai n te nako tinaniku ao te nako n aonnaba. Ma are anne kanga te boraraoi are ti a tia ni boraraoi iai. Tera ngkanne ti karaoa ara framework, anne riai ni mwakuriaki, bwa e aonga n e balance naba tera. Ma n otau ngke ti moan waaki aio ara ririki ngkai, kanga akea ana tatangitang tera. Te kanakobwanaa ae e a tia n roko irou, n ae tao ti a rang konaki ke n na. Iai ngkanne aia tangitang tao ae I kaongoaki tao kaain bwaati ake tabeua, ke tao bon te tautaeka naba. Ke, ae ngkana ti na kanakoia ara katanoata, ao a kona ni kainaki. Bwa are bon anne inaomataia i aan aia atu. A kaina bwa are iai tabeia, n taraia bwa te rongorongo are e na nako, e na otinako, e na aki karekea tao te mwibuaka, ke e na kona ni karekea iango aika tao manga aki raraoi iroun te botannaomata. Anne ngkanne boni mwaaka, e tiaki roko iai bwa are bon iai ana baba n tararua. Ngaia are e na aki naba tanginanoia tao te rabwata mai tinanikun te tautaeka. Te tautaeka naba ti kaitara naba ma akana iai ara mena ae ti na kanakoia aika aki rang raoi, e kona n totokoaki. Ke? Ma anne ngkanne kanga te rongorongo i aon inaomatan tera, tao te tabo ni kanakobwanaa. Ko rabwa te Beretitenti. E kakawaki ngkai ko kanga ko mwanenea te Tiaina ke, te nako, taani buti booro, nako iai man tabo ni kareke rongorongo aika nako naba n ira tera te mwananga. E koaua ra. Ti na turuturua ara mena i aon Tiaina ngkai. Ti nako i aon. Tao iai taian mena aika a tia n riki ke, te MAS ma te bwai teuana akanne a tia n ribotinaki. Ti na ti tarai i aon Tiaina. Te kantaninga i aon Tiaina ngke ko atoma ma ngaia te Beretitenti ma am tautaeka ae boou. E taku te kantaninga arei bwa ngaia e anaaki ti i aon tangiran te mwane ae ko na koroa ibukin am KV20. E koaua anne, e koaua te Beretitenti. Teuana mai buakona anne, ngkana te KV20, n ara koaua te KV20, uarokoan Kiribati nakon rakan karakaan riki te maiu raoi. Karakaan riki te marurung, karakaan riki te rau i aon abara ae Kiribati. E koaua ngkanne. Kakaean riki taan anga te buoka, tiaki ti Tiaina. Bwa are ti bon teimatoa naba ma Australia, New Zealand, Amerika, aba aike ti bon reitaki ma. Ma are karakaan riki te, tao, are ti a manga kaboua ara itakira ma Tiaina, ao ti a mwaing nako i aan mairoun Taiwan. Tao boni bukina ngke ti a kunea bwa Taiwan, akea ara kanga Taiwan, ngke ti moan ma ngaia n 2016, a rangi n nakoraoi ara waaki ma ngaia. Ai tibwa te ririki ae nako are e a tia n naba ana mwane ni buoka aika bubura ni kainibaina. Ngke ti a kataia ni kabirimwaaka bwa are te ririki ae nako ai bon ara kabanea n ririki ni mwakuri. Ao ti a kuba nako ngke e a tau naba karikirake. Teuana mai buakona bwa ae ataei ke te naan drugs. E a taua naba. Ao ti a kuba nako. Ao ti na kabaitiia bwa are a aonga n roko bwa imwain teiraken te team moan te ririki. E a bon taua naba, e anga te kaetieti, aei te kaetieti mai Taipei. N akea bukina. Ke? Ao tiaki ti anne, te karikirake naba teuana ae bubura aikai, katean te kaman takataka i Kiritimati. Ibukin te aono arei bwa a nang aki roko takataka man te aono ni mainiku. Bwa e a rang bobuaka karokoaia ao urakinaia. Ngaia are e nang kateaki te kaman takataka ikei, ae e mwanenna naba, 800 tabun te nga. E taua naba. Ngaia are kanga ti a boni mimi iroun. Ao te kateniua, aia mwane ekaretia. A buokaia ekaretia, e taua naba. Are ti a bon taku tera ae riki iroun te Taiwan. Aei ara kabanea n ririki. Ao i rarikin ara karikirake are bubura, are bon ana nakonako ni maroro ma te aba aika bubura n te buoka are mwanenakin ara wanikiba. Ke, ao are Taiwan e a boni karautaeka n tokin te tai. E a karautaeka bwa ti te loan. Ke, ai are ti a karautaeka nakoina. Ngkana ti kakaea riki te buoka ma tao I bon katereterea nakon te minita ake uoman ake a roko mai Taiwan. Kanga rabwatana te Beretitenti ni kakaraoi ma maroro. Ao I bon kangai, ao ngkana tao I a karebwerebwe naba n ana mataroa Tiaina. Ao e a kariaia naba bwa e na kaboa ara wanikiba ae tiaki te loan bwa bon te buoka. Ke, ao tera ngkanne am kaeka? E aki tataetae. Ao ngke e a bon reke Tiaina, ao e a kukurei ni kaboa ara wanikiba teuana. Tiaki te loan bwa bon te buoka. Ke, ao anne ngkanne are Ti ataia ao teuana bukina ae kabwarabwara Tiaina, bukina ngke e a nora ara KV20, Taiwan ti anganna ara KV20, e rang karako ana ibuobuoki ni kakaea ana karikirake ae na mwanene. Ao ti a kaitau iroun Tiaina ngke e roko, ao e nora ara KV20, ao kai buokan te botannaomata, karokoan riki karakaan te kabwaia, karakaan te marurung ao te rau, ao anne ae boboto ana koaua are e a kona n anga te buoka. Ao bon eti bwa Tiaina e aki kanga e bure ni bwai n anga te buoka ae te mwane. Okay. Ngaia are e a kukurei n anga, e rangi ni bubura ae are bwa bon ara wanikiba ae e a tia n anga 35 te mirion te mwane n Amerika. Ao n rairana n te rairaki n taai aikai, 50 tabun te mirion te mwane n Australia. Anne ai te buoka ae ti taku bwa e a rangi ni bubura aei. Ngaia are kanga e nang kona ni karaka kabwaiaia ara botannaomata, ao bon anne te bitaki are ana karakean riki te kabwaia ibukia ara botannaomata. Okay. Ao ti karautaeka, ti kaitaua naba Taiwan, e teimatoa kakaitauan Taiwan, e rawata ana ibuobuoki ae e a tia ni karaoia inanon te, man 2003 ni karokoa 2019. Okay. 18, are e toki iai kanga te boraraoi ma are a nako ana aobiti, e a kitana ikai n 2019. Ko rabwa te Beretitenti. Iaon Tiaina ao a rangi ni bati taian tabeaianga ao taian raraoma aika riki kanga n nanoaki Tiaina n te aonnaba, n te Betebeke. Moarara riki n te mwane. Ke are ngkoa e anga bwa te buoka, e manga bon rimwina bwa te aekakin bwai teuana. Tao I a kona n taekinna bwa are ke a taabo akanne ma aio te tabeaianga. Ao teuana naba te tabeaianga kanga bon ibukiia ana botannaomata. Ke iai tao Kristian, riki ataein te reirei, ke kanga maati, tao bekaiia n tiriia. Aikai te tabeaianga kanga riki iroura ngaira kaain Kiribati, tao te botannaomata aikai ngaia Kristian. Ke, ao tao anne, e riki, ai tera am karaunano iaon anne bwa Tiaina te ara teuana ae rangi n tamaroa n itera akanne. Ko. Tao n aron ana waaki ngkoa Tiaina ake tao a taekinaki ibukin te totokoaia botakin, tao kanga iai ngkoa ataein te reirei ngkoa are kanga ngkoa a kataia ni kakatanoata aron aia koaua n aia onimaki ni kaitara te tautaeka, ke are tao anne ngkoa 1220 tabun, kanga e riki n 1280 tabun ke 20 tabun. Bon anne n taai akekei aron tao ana tautaeka Tiaina. Ke, i aan naba te kairiri ae boou ae n te tai anne. Ke, te tai aei e a bon rang kaokoro Tiaina. Ke, e a rang kaokoro, i aan naba te kairiri iroun te Beretitenti ae ngkai. Ke, e a rang kaokoro bwa are tao e a bon aitara naba n taai akekei ma uarereken kaubwain Tiaina. Ke, n te aro are tao uarereken kaubwaina, ao bon tao tua, kanga tao bon ana waaki naba ni kakooi ana babaire ma ana. Ngkai e a rang tangaina nako te babaire iroun Tiaina. Ao te tia Beretitenti are e a bon tia n nako Tiaina moan te ririki aei. Ao e ngae ngkana e kimoto te tai man warewareu n tabeua ana ribooti. Ao I a kunea bwa te tia kairiri te Beretitenti ngkai ae President Xi Jinping, te tia kairiri ae e ririba naba kanga te mwakuri buaka. Teuana naba boton ana mena, e kataia ni kamauna te aonikai ao te mwakuri buaka nakon ana bwai te botannaomata irouia taani kairiri. Ke, ao anne ngkanne n ana tai ni kairiri ao e a boni kibarake naba ngkai kaubwain Tiaina. Ke, tao ngkana e bon raka iroun te Beretitenti ae imwaina ma iroun te Beretitenti ae ngkai, e a rangi n raka. N te aro are e a rangi n raka, are e a kauka ana mataroa nakon te aonnaba, e a kariaia rokoia kaain te aonnaba, ao te bwai ae bon raka naba arona, e a rangi n raka inaomataia te botaki n ekaretia. N rokou i Tiaina, ao iai au program, I aki, bwa are a boni karaoa au program. I nako ni kawariia te rabwata ni Kristian, kanga te Protestant Church. Kanga ae a kairaki nako iai. Ke, ao ai te rabwata ni Kristian teuana ae ko na roko naba iai, ae kakawaki ae ko na kakoaua ae iai te botaki naba ni Kristian i aon Tiaina. Ma e bon aki boou anne bwa inanon au wareware, ao irouia ara ataei ake kanga a nako Tiaina, are kanga te bitaki man iroun Taiwan nako Tiaina, ao ataei naba a mwananga naba nakon reirei. Ke, ao I aongo ae a karokoi aia rongorongo bwa are bon reke naba aia tai n tataromauri n aia aro aika kakaokoro, te Katorika, te KBC, te KUC, ke aron Kiritian. A bon nako n taromauri. Ao ti kakoaua ae a rangi n rikirake kanga ngke e kauka kanga abana Tiaina nakon te aonnaba ni butimwaea te rabakau, ao ni karaoa ana iokinibwai ma te aonnaba. Ao titeboo ma e a kunea ae ai bon te aonnaba teuana ae kaokoro ngkoa ma ake e a tia ni waaki iai taani kairiri mai mwaai. Ngaia are ao te raka ni kai kaubwai n Tiaina e rangi ni kibarake. Ao ana iraorao ma aba e rangi n rikirake. Akea ae kona ni kan iraorao ma Tiaina ngke e teimatoa te aeka n taratara anne, are kanga te taratara ngkoa n taai akekei. Ake 1980 tabun, 1990 tabun. Ngkai e a rangi ni bitaki te Tiaina. Kanga akea irou te taratara are bwa are aranaki bwa Tiaina ae te komuniti ae buakaka. Ke, e boni komuniti n aron ana waaki ni babaire, bwa are te waaki ni komuniti, ke te tautaeka ni komuniti, kanga te tautaeka n te bwanin. Ke, kanga e kaokoro ma te aeka n tautaeka are ti temanna. Ke, e ngae ngkana bon te beretitenti ma are iai kanga te baati. Ke, ao ngaira tiaki bwa are ai bon ti te beretitenti naba, ao ai te cabinet, ke tautaeka n inaomata. Aban te aonnaba ake tautaeka n inaomata, ke, Amerika, Australia, New Zealand, aban te Betebeke, Samoa, Samoa ai kanga 30 ana ririki ngkai ma Biti, n teimatoa n iraorao ma, ke 30 tabun te ririki n iraorao ma Tiaina, Tonga, ke, Vanuatu, are bon angiina aban te Betebeke are e itaki ma Tiaina. Kanga a bon teimatoa n tautaeka n inaomata. A teimatoa n anganaki inaomataia kanga akea ana tokubito te tautaeka n Tiaina nakon aia waaki. Ai are tao e kaokoro ngkoa te taratara, tao Tiaina ngkoa ngkekei. Tiaina ngkai, ai Tiaina te aba n iraorao, ao te aba ae aera, e a kauki kanga ana babaire naba nakon rabwata ao botaki n te aonnaba aika kakaokoro. Ko rabwa te Beretitenti, te titiraki teuana mairouia katau Kristian aika mwaiti n te aonnaba bwa e aera te Vatican e tuai man reitaki ma Tiaina, ae nim ma Taiwan. Tera am koaua, am kantaninga ngkai e karaoa anne? Te Pope. Ngaia ake e reitakina ma Tiaina, ao e reitaki ma Taiwan. I karautaeka, I aki ata anne ngkana ko bwa e ti reitaki te Vatican ma te, kanga I ti ataia ngkana e koaua bwa te Pope ae ngkai imwin are e reke naba au tai ni maroro ma ngaia. Kanga bon te Pope ae e rang tangaina ao e uki ana iango ao e rababa nako. Ao tiaki ti tarakin te ekaretia, tarakin naba botakin aro ma aba. Ai tibwa te Pope aei, n rongorongon tao te aro ni Katorika, ae nako, e a tia n nakon aban te Muslim. Are e nako Abu Dhabi. Ke, bwa are I riki n ataia bwa e nako Abu Dhabi n te ririki ae nako. Ke, ao e a taekinaki ngkanne ana iruwa ngkanne ae na roko te Pope. Ke, ao ngaia are kanga I aki rang koaua ae e na ti raorao ma antai Taiwan, ao e na aki raorao ma antai tao Tiaina ke, ma are bwa tao are I aki ata raoi etin te rongorongo. Ko rabwa, ti a katuka anne bwa are bon te waaki teuana. Tao bon aia waaki. I kan titiraki nakon te Beretitenti bwa ko na kabwarabwara, ko na raranga nanon ana waaki ni karikirake Tiaina te Road and Belt. E rangi ni bati te kabwarabwara iaona, ke, te itera teuana, te itera. E nga, am kabwarabwara ke. Koaua I a bon tia man kabwarabwara te Road and Belt, ke te Belt and Road Initiative, ke are kanga au kabwarabwara ngkoa, te Belt, I a bon rairia naba are te ro, ko na kabaea ro ni kamatoatoa, ke, ao te kawai are e na reiti, te kawai are e na toma nako te botannaomata, ke tao te karikirake. Ma bon kabwarabwarakina raoi n aron te rongorongo are I a tia ni karekea. 2013, 2013, ao te Beretitenti n Tiaina ngkai ae President Xi Jinping, e a kamaiu ngkanne, e a kamaiua te karikirake aika, kanga te moan bon te baere aranaki bwa te Silk Road Economic Belt. Kanga kaubwain teuana Tiaina n tienture aika bwakanako, kaubwaina te tirika. Akanne kaubwaina i abana. Ao iai te iokinibwai are man kaubwaina te tirika, ao e a tia ni katanea kanga te kawai n iokinibwai n aban Atia, ao e rokoroko i Eurobe, ao e rokoroko naba i Aberika. Bwa are kanga a toma continents aikai. E ruo rikaaki ke, Eurobe nako Aberika. Ao anne ngkanne are e a tia n waakin te Tiaina man century aika bwakanako. Bwa a na karikirake n toma te aonnaba ke a taabo akanne rinanon kaubwaina are e aranaki bwa te tirika ke te Silk Road Economic Belt. N te tai aei ngkai e roko te Beretitenti ae boou, ao ni kaitara kanga te century ae boou ma aron te kakamwakuri ma bwaai n rabakau aika boou, ao te Beretitenti ngkanne ae boou i aon Tiaina e a kataia ngkanne ni manga katoma aaba ngkanne ake a tuai n toma riaon te kawai, bwa are tao anne kawain te iokinibwai i aon te aba. Ke, e a kataia ngkanne ni manga katoma ae aranna ngkanne bwa te maritime, ke te maritime Silk Road. Irouia aba ake kanga a aki toma n te aba ma a bonawaaki n te marawa. Ao e a kona ngkanne ni katomaia rinanon naba te iokinibwai n itera aika a kakaokoro. Ao ngkanne te uoua kanga karikirake aika bubura akanne. Karikirake ma ngkoa ana karikirake Tiaina, te Silk Road Economic Belt, ao teuana te Maritime Silk Road, ke, are a boti ngkanne, a botaki uoua ngkanne. Ke, te iokinibwai i aon te aba, ao te iokinibwai ke te toma ma aba ake a bonawaaki n te marawa, ao e a katoma, ai uoua ngkanne karikirake aikai, a toma ngkanne i aan araia ae te BRI, te Belt and Road Initiative. Ke, ao kanoan bwaai aikai, kanga bon ti nimaua. Ke, i aan karikirake aikai. Bwa are ngke I karaoa te, are I a tia n tiaina kanga te bwai ae aranaki bwa te MOU, te Memorandum of Understanding. A rawata. Ma teuana i buakona, are I tiaina ngke I karaoa au state visit ni moan te ririki aei, n Tianuare n 2020. Teuana mai buakona, te BRI. Ke, ao kanga ana focus ke te bwai ae e boboto iai te karikirake ae te BRI, ke, are e na toma te karikirake i aon te aba, ke, ao te karikirake n te iokinibwai, ke n anga tabeua rin aba ake a bonawaaki n te marawa, are aranaki bwa tao te Maritime Silk Road. Nimaua kanga boton te iango aei. Bwa teuana, kanga te policy coordination. Kanga tomatomaan kainibaire, aron barongakiia raoi. Te kauoua, e na kataia n reitiia aba aikai rinanon te bwai ae aranaki bwa te infrastructure. Ke rin te waaki, ke karikirake aika mamatoa. Ke, ao te kateniua, e na riai ni kaunga te iokinibwai are kanga e aki tiatianaki. Ke kanga e aki tutukaki. Ke, anne te kateniua. Te kaaua ngkanne, e na kaunga kanga te reitaki rinanon kaubwai n te mwane. Ke te financial integration. Ao te kanimaua ngkanne, ai te bwai are e na kaunga te people to people exchange. Ke, are bon te reitaki marenan ara botannaomata. Aikai ngkanne nimaua te. Ao baika kaotenan principles ke koaua aika kakawaki aika a na kaira aron te maroro iai. Teuana, e bon rang extensive te consultations. Ngkana ko na rinanon te maroro i aon te BRI, kanga e tangira te maroro are e kabwarabwara bwa ko na bon tekateka ni boni maroro raoi. Bwa are ko na kaoti ana kanganga abam. Ao te Tiaina e na kaoti ana itera ni buaki. Bwa te bwai ae e kakawaki, i rarikin are e na rang extensive te consultation ke e na toamau raoi te maroro. Ke, e na riai n iai te joint contributions. A na iai te bwai ae ko na tauraoi ngkoe n anga, ke? Bwa tao buokan te bwai are ko iangoia. Ao Tiaina e na tauraoi naba n anga, ke? Ao te kateniua, e na iai te bwai are kanga te shared benefits. E na riai n iai ae ko na kabwaia, ko na kabwaia ngkoe are ko karekea te buoka, ao te tia anga te buoka e na iai naba te kabwaia. Ao aikai a karaoaki i aan te bwai, te maroro are bon tangaina, te open dialogue, e inclusive, ke, ao e kataia ni boutokai naba ana kantaninga te aonnaba, are ko na maroro ni kaunga te clean ao te green cooperation. Ae kanga tera anne, boutokaan kanga te bibitakin kanoan boong, ke kaitiakakin te environment, ao te karikirake are kanga e na teimatoa ke te sustainable development. Ngaia are kanakoan nako inanon bwaai, te karikirake aei, te program aei, te PRI, ao aikai ngkanne baika kanga ai bon iai koaua ake anne, kanga te maroro ae kanga akea te aonikai iai, ko boni kaain reitaki raoi, e kona n ae tao e na roko ni karikirake Tiaina, a na kangai, tera ae ko na kona ni kanai anganiko aikai, tera ae ko kona n ra, ni katauraoia bwa e na buoka aron te karikirake, ko kona n anga te manpower, ke ko kona n anga te aba, ae te aba ae ko kona n lease iai, ko kona ni waaki ni karikirake. Kanga te bwai are aekakin itera akanne. Ke? Ao te bwai ae kakawaki naba, te PRI ae a rang atoatongaki, ao ngkoa ai bon anne naba te tangomwane e kairua. Bwa te karikirake ae te PRI, e anaaki n teuana iai ana grant component, ke bon iai te buoka iai. Ke? Ao te kauoua, iai te concessional loan, te tangomwane ae rang uarereke rakana. Ao iai ngkanne are bon te commercial. Iai te loan are e a bubura te raka iai. Ke? Ao ngkanne, ai anne ngkanne, e a bon nakoim ngkanne ngkoe te aba are ke te tautaeka are ko rin nako inanon te karikirake anne te PRI. Ngkana ko bon tangira te grant, e na bon reke iroum te grant. Ngkana ko tangiria ni boni kan loan, ko na bon loan. Ma te bwai ae mataata, i aan ana tua Kiribati, are te Borrowing and Guarantee Act, te tua ibun te tangomwane, e aki kona n tangomwane te tautaeka. E tabuaki. E na kabwataki rinanon te Auti n Tei. Ngaia are te tautaeka n ana tangomwane, e tabuaki n tangomwane. Ana tangomwane ni kabane, e na rinanon te Auti n Tei. Ao anne ngkanne are e kirati bwa e na noria, e na ongora te botannaomata. Ke? Ao n aron ana ongora te botannaomata, ngke ti moa n roko n tautaeka n 2016 ni karokoa ae a bane ngkai te aua n ririki, akea naba te loan ae ti a tia n loan iai. Akea teuana te tara, akea. Ae ngke ti moa n roko, ao ti a butimwaeaki naba te raan loan tangomwane ni kawai, ae ti a teimatoa ngkai ni kabwabwarai. Mwaitin nikiran te loan ni kawai ae ti kabwabwara ngkai, te balance, 50 te mirion tabun. Ao te raka ae ti kabwabwara ni katoa ririki, 2 tabun te mirion. Te ririki ae nako ti kataumanea 2.7 te mirion. Ma are bon taben te tautaeka teuana e roko anne, ma e na ti mataata bwa akea ana loan te tautaeka. Ao ngkana ti na loan ma Tiaina, ke, ti aki kona n loan, e tabuaki i aan te tua. Ti na rinanon te Auti n Tei. Ngaia are e na aki raraoma te botannaomata. Te bwai are ti karaoia, ti ti kanikinaea kanga te iraorao are te MOU, te Memorandum of Understanding. Bwa e koaua n roko kainnanoana, ao ti aki manga biri ae tua. Bwa are e a tia ara boraraoi are ti a kinaira i marenan tautaeka ma tautaeka, ti a tia n tiaina te boraraoi, ke te oota ae ti a kona naba n rin nakon te karikirake ae te PRI. Mwaitin ngkai aba aika a tia n rin nako inanon te PRI n te aonnaba, 130 tabun te aba. Ao mwaitin te kambana ke te international organization, 30. Kanga n au koaua, ai antai ae na kona ni kan rin nakon te PRI ngkana te aeka ni karikirake ae buakaka bwa e na kamaneko. Kanga ngkoa e a rarei ngkai bwa te debt trap. Kanga e na uotiko nakon te. Bon ti te aba are bon e aki karaoa raoi ana boraraoi n te loan. Bwa kanga aekan te loan n te bangke. Ke tao te bangke ni kaawa, are ngkana ko nako n loan, ke tao te DBK. Ngkana ko nako n loan te I-Kiribati, ao ane e na boni kangai te bangke. Ngaia mwaitin am loan aei, am bwakabwai ae ko kona ni ka. Iai 2 te wiki. Ao tao ngkana e a roko naba te tai are tao ko kabaneaki n am mwakuri bwa ko aki mwakuraki. Ke e a kauarereke te tabo arei. Tera ngkanne am manga ni kabwara am loan? Iai am kabomwi? Ao anne ngkanne are ko karaoia n te boraraoi. Iai abau arei, ke iai au auti arei. Ngaia are ngke ko aki kabwabwara am tangomwane. Ke? Ao e a okira naba kanoan am boraraoi te bangke. Anga kaubwaim ake ko a tia n kanga n anga ni motikia mai nanom bwa a na riki bwa e a inaomata te bangke n anai. Kanga ai bon aekan naba ngkanne Tiaina. Te aba are e karaoa ana tangomwane ma Tiaina. Ao e na boni kangai Tiaina, ao ngkana ko a kona ni kabwara am loan, bwa ko a reke n te kanganga bwa tao e a tibwaka naba kaubwain abam. Ke, tera am manga. Ao are bon aba akanne ane a boni koroi. Ke, n aekan ngkai tao aba akana atoatongaki ae a reke n te kanganga bwa are a boni koroi. Tao a kaburea mwakoron abaia teuana, Ke a kaburea tao aia kaubwai, aia uabu ke aia ara, e a roko naba Tiaina bwa are boni kanoan te boraraoi. Ke ngaia are kanga n tabetai ko na aki rang aonikai naba n am boraraoi. Te bwai ae kakawaki ngkana e na bon roun Kiribati, teuana, iai ara mwane n tania ae tauraoi. Ke e kanga ti na kaburei aban Kiribati bwa are bon anne ara tuan te aba e kanganga kabonakoan te aba nakon. Ngaia are bon iai moa kaubwaira are ti na bon tekateka n Tiaina ngkana ti nang roun ma Tiaina. Ma te kantaninga are I taku, ngkana ti na roun e na bon rinanon te Auti n Tei. Ao anne ti aki kona ni karaba mairouna bwa are ara tua ngkai e aki karekekaki te tautaeka bwa e na karaoa te roun. Ti te Auti n Tei ae e na anga te mwaaka. Ngaia are kanga I tii kaotia n are kanga akea te kanganga ngkana ti, ao teuana ma te bwai ae e na riai n teretere nakon te botannaomata n tabetai te roun tiaki te bwai ae rang buakaka. Ke bwa n tabetai ngkana iai ara mwane n tania ao tao rakan ara mwane n tania ae ti karerekea man te market, ke ae kaokaokia nakoira, tao rakana tao 12 te katebubua. Ke 12 te betienti. Anne rakana ae rereke. Ke ao ngkana ti nako n roun, ao ngaia ti kona n roun, ao te rakan ara tangomwane are ti nako n tangomwane iai, tao ti 10 te betienti. Ke ngaia are e kakawaki ngkanne ae ti na roun bwa e uarerekereke ara kabanemwane, ao ti anaa rakan, ti a kona ni kabwara man rakan ara mwane n tania bwa te raka are anganira 12 te betienti. Ke ao te raka are ti na kabwaka 10 te betienti. Ngaia are e mate raoi riki ae ti na aki urua ara mwane n tania ni mwanena ara karikirake. E mate raoi riki ae ti a nako n roun. Are akanne e a bon nakon taraan biribirin te kaubwai, ke biribirin te raka are e kona n anga te market n te tai teuana ma teuana. Ao ngkoe ai bon taraan kaubwaim ma taraan naba maiuraoin am botannaomata. Bwa e buakaka are ko na manga anaa te roun, bwa ngkai te roun ae ti kataia n teuana ae tao aki raoi irouna ae riai n tarataraaki. Bwa are angiina ngkai taabo aikai a kona n anga ni kangai, ti anganiko te roun 20 te mirion. Ke? Ao ti anganiko te grace period ke te motirawa ae akea te bwai ae ko na kabwaka, 7 te ririki ke tao 10. Ao mai mwin te tai anne ko a moana naba ni kabwaka am raka ma te rabwata inanon te maan ae 30 te ririki. Ngkanne te bwai ae e na kakawaki bwa te 30 n ririki arei e a bane am tai ngke n tautaeka. A na manga roko riki tautaeka ake imwina ao ko kabaeia n am roun bwa a nang kabwara am tarau. Ngaia are anne te bwai ae kakawaki te roun. E riai raoi irouna ma ko na tataratara mwina bwa e kona ni kabaebae nakoia te roro are imwina ae kona n aki raoiroi ibukin rikiraken te aba. Ngaia are ko na bon taratara aron ae ngkana ko taku bwa e anga raoi te roun bwa e a rangi mate raoi, ao tao e na aki rotaki kaubwain te botannaomata nakon taai aika a na roko, ao e na aki naba kabaebae. Ke, bwa are ai tiaki ngkoe ae ko kabaeaki bwa are e a bane am tai, ao are 30 am ririki ni kabwara am roun, a na tiku tautaeka ake tabeman. Ngaia are anne te bwai. Tao e na boni kona, ti na kona n roun ngkana e na bon anga raoi. Ao ngkana ti na aki, ti na kona ni kamanena naba te naan grant. Ke, bwa are iai iterana te mwane ni buoka ae kona naba ni bubura. Ke, ao te katoto ae ti a noria naba ngkai, ngkai e kona n anga boon ara wanikiba ae 30 tabun te mirion, te mwane n Amerika. Ao anne naba ae te grant bwa tiaki te roun. Anne ngkanne ae ti taku bwa ana grant naba e biribiri inanon 200,000 ao iraua naba te mirion. Ma are a bon nakon te boraraoi ngkanne. A nakon te boraraoi ma te tautaeka n Tiaina. Ma a na aki raraoma te botannaomata, ke. A na aki raraoma. Are bwa are a bon, ti a taetae ngkai ma ti aki ata kanoan te ingabong. Ma ti taekinna n are, tao koaua ti a karaoa te kabaebae ibukin te tautaeka ae na roko, ma are akea moa te roun ae ti a tia n waakina. Ngkana e inaomata te tautaeka are e roko, ngkana e manga kani kamauna te memorandum of understanding arei ma Tiaina, e a bon nakoina bwa are bon iai te kibu inanon te mena are ko kona ni manga ra karautaeka bwa ko aki tauraoi. Ma are akea ngkai te bwai ae e a tia n waakinaki. I ti kataenangina n tiainaia bwa e aonga n are e inimaki te inimaki bwa ko nang waakin am karikirake, ao akea tukam. Ngaia are ngkanne te tautaeka are boou, ngkana e iangoia bwa e roko ao e nang waakin ana karikirake, i aan ana karikirake Tiaina aei, akea bwa are e a tia n tiainaki te beba n iraorao ma Tiaina iai. Ke, ngkana e taku bwa e nangi manga aki, ngkai are bon inaomatana aei. E rabwa. Mauri, Dawson Home Delivery, I kona ni buokiko? Ao taiaoka nei, a kona n reke au oota aikai, 5 te rawawata te tioka, 1 te rawawata te raiti, ao 1 te taman taiaoka. I mena n are I am bo are kaitara ma beterin, ao ngkanne te moan auti raoi i rarikin te kawai. Ko rabwa, a reke raoi, a nikiraki am oota tabeua te tai ma ngkai. Mauri ara customers, e moa man te bong aio ao I start ana service Taotin Trading ae te home delivery. Ma ngaia are, reitaki ma ngaira i aon te Messenger, kanakoa am oota, anga am address ao ai tabera nikirana i aan am auti. Tai tabara ae tinira i aon te Messenger ae Taotin Home Delivery, ke n reitaki nakoira i aon nambwa n tareboon aikai. 722-024-44, ke 722-02555. Ao ngke are iai am internet banking, ko kona naba ni karaoa am payment nakon ana account Taotin Trading Store, n te account number ae 1299014. Ko kaongoira mwin am transfer ao ti a nikira naba am oota i aan am auti. Ko kona naba ni kaboua nakon are nikira am oota n am auti. Kata ara service aio ibukin te tai are ko kainnanoia iai. Ngke are ko taku bwa tao ko a nang tabetabe, e aki kona n reke am tai ni bobwai ke tao akea kaain am auti bwa tao ko tiku n tobwa riki ngkoe te aine, tai tabara, aio am service ae na kona ni buokiko. Tai tabara, tarebonira ngkai ke chat nakoira n ara Messenger ae Taotin Home Delivery ibukin bwanin rongorongon am tabo are ko mena iai bwa e aonga n roko am oota te tai ae waekoa. Tai moa aei ao bon akea moa boon ara delivery ngkai. Beretitenti, ti a manga okira riki ara taibora aio ma ara. Aia. Tao ti bane ni kakoaua kaain Kiribati ao boni ngaira ao ngke naba te aoraki ae te coronavirus. E roko i abara, tao ti roko i abara, e roko i abara rongorongona. Ana kamakamango. Ao a roko n taabo aika ti uakaan ma ngaira. Iai taian rongorongo tabeua bwa taian namakin aika a namakinaki i aon te aoraki aio. Bwa ngke a kaoti n taabo tabeua, tao moarara riki n aban te Betebeke, Biti, ao aia riki Tahiti, ao Guam. Ao taan kairiri n aba akanne, a wiraki n taetae i aon te aoraki aio, n atuoa ke ni kauringa aia aomata man karaoi nanoia ibukina. Ngke e moan mena aio te Beretitenti ao kanga iai te namakin bwa ko aki wewekia n botaki tabeua aika wewekia. Ao n te kabanea ni miniti n taai aika nako ko tibwa anga am taeka bwa e nang lockdown. Ko boraoi ma te koaua aio, tautaua ni karokoa te kabanea n tai. E rabwa te, tao koaua tao e kairua ae ti tautaua nakon te kabanea n tai. Bwa n aron are ngke kam ongora, e a bon, e kanakoa naba bwanaana te tautaeka. E a tibwa kanakoa, e a tibwa nako bwanaau mwin. Ma are e kanakoa naba bwanaana te tautaeka, ao ana waaki te tautaeka, e a kaman katoki, e a kaman waaki naba. Ke, ngke e reke i Australia, e a katoka naba te kiba are te Solomon Air. Ke, bwa are ngkana ti uringa te Beberuare ae kanga e moan otinako te kanga rongorongon te aoraki aei. Ke. Ao Maati, e a waaki naba te tautaeka ni karaoia naba babaire iai. Ke. Ma ngkana tao babaire ake tao a aki otinako tao n te taetae n aroia tao aba ake tabeua. Ke. Kanga tao ko kona ni uakora te kairiri n aron anne ke te tautaeka. Ma te bwai ae kakawaki, n tabetai e aki kakawaki naba te bwana are nako, bwa e kakawaki are te mwakuri naba are ko a mwakuria. Ke. Ngaia are, ngke e reke te kanganga aei ao te tautaeka e a karaoa naba ana babaire i aon te naan kiba. Ke e karaoa, ao e a kanakoi naba ana babaire. E tuai naba nako bwanaau ao te tautaeka e a mwakuri naba ana, e katoka te kiba. Ke, e katoki te kiba are te Solomon Air, ao e a kaina naba te roko mai tinaniku. Ke, ao kam uringa iai naba ake a roko i Kiribati, a manga kaokaki nako. Ke, anne boni mwin naba kanga i nanon mwin te kanga rokon te kanga katanoatakin ke tanoatan te aoraki anne te aonnaba. Ngaia are I taku bwa e aki rangi n iremwe ana waaki te tautaeka. Ao e eti bwa are n te tai are e karaoia naba, e boni mena rabwatau ikai ao I oki nako ao a tia ni wene ana babaire. Ke, ao I nako n ti kabaea arau, ke, are kanga ti a kantaningaki bwa ti a riai n oki n taan tei ao minita, n reitaki naba ma te Beretitenti, ti a riai n oki ni boni karekea ara tai naba ni kabaea ara, bwa are iai te tai are ti na, ke, ngaia are tao kantaningaki bwanaau n te tai anne, e a nako bwanaan te tautaeka. Ke, ao are I boni mena rabwatau Kiribati, e aki mena rabwatau tinaniku. A boni mena rabwatau tinaniku. Ngkanne are imwin anne ao e a nako ngkanne bwanaau n tera, te rerio. Bwa are te bwai are e a nako bwanaau iai, are bon akea ngkoa te bwai ae e rikiki. Bwa are e a tii iai te kanamakin iroun kanga temanna te tia mwakuri are kaain Papua New Guinea are e roko ao e a ribooti naba bwa e bekobeko. Ma are ti te bekobeko, ma are kanga Tao bukina ngkanne ae e a tanoata naba n te aonnaba ae te aoraki ae rangi n tiritiri. Ke, ao anne are e kona n reke te maaku iai ngke e aonga iai temanna ae bekobeko. Ke, ngaia are e kakawaki are ti a rimwina ngkanne, e a oti bwanaau ngkanne n ataian katantaanakon Kiribati bwa e a kaman mena naba baire te tautaeka, ao ngkai ae ti a waaki naba ngkai iaon kateakin te naan tiim, bwa are e a kaman waaki naba kateakin te naan task force, te tiim ibukin kanga barongakin kakamwakuri aika riai, ngkana e tuai n roko ao ngkana e a roko. Ma are ti teimatoa bwa are bon anne ae ngke e roko bwanaan te WHO ma ana travel advisory, ao ti a bon iria naba man te tai are e bon moan roko iai. Ti aki taninga te ingabong, ti a iria naba man te tai are e bon moan roko iai. E a roko naba n te cabinet, ao e a waaki naba, e a kabutaki naba nakon ana tabo ni mwakuri te tautaeka ibukin te tatauraoi. Ngaia are kanga ti aki biri nako man ana, kanga ana kainibaire te rabwata n te aonnaba are e tararua te aoraki aei. Ngaia are ngke e bon moan roko bwanaana, e a waaki naba te tautaeka n ira ao kakoroan nanona. Ngaia are e waaki moa te mwakuri. Tao ao imwina, tao are e a tibwa nako ngkanne bwanaau. Ke, n aron are I taku, kanga e nako te bwanaa ke te mwakuri irou e kakawaki moa, e kibaraki te mwakuri. Ke, bwa e na ataia te botannaomata bwa ti a boni kibara naba te mwakuriana n te tai are e moan roko iai te rongorongo bwa te aoraki ae kakamaaku, ao e a riai te aba 11 ni karaoi ana babaire ni kaineti ma ana, kanga ana babaire te botaki ni kuakua n te aonnaba. Ngaia are tao e na karaua nanoia te botannaomata, tao tiaki nanona bwa tao e aki nako bwanaau, ao ngkoa tao ti aki tabeakina te aoraki, ke tao ti aki tabeakiniia kaain abara Kiribati, te mwakuri e a kaman waaki. Ko rabwa te Beretitenti. Te titiraki teuana ngkanne ae I kan tabekia, tao aio, e irekereke ma aron kanoan te kakatauraoi imwain te rinerine. Riki, are e taan tei ao imwina manga rineakin te Beretitenti imwina. Ti kaokara teutana au titiraki aio nakon te kataumwane ae nako. Te kataumwane ae nako ae e totokoaki. E totokoia taan tei, ao te Beretitenti, iai ana koaua iai ngke e aki kanga te bwai ae ngkoa e tataneiai te aba are ngkana e aki bwaati ana kataumwane te tautaeka, ao e na tabekarake te kaoti n aki onimakinaki. E na bon, e na test bwa e onimakinaki ke e aki. Te tautaeka e aki. E aki tabekia n te tai anne. Ibukin tera e aki tabekia te tautaeka ae bon tiku n aki mweuti man, ke ni mwaing man ana tabo ae mena iai. Uoua te titiraki ae ko kona, tao te titiraki are ngkana e aki bwaati am kataumwane, e a bo am tai n tuoko ke bwa e onimakiniko Kiribati ke e aki. Ao anne are ko kona ngkanne ni kawenea am reta. Ao te kauoua n titiraki, ngkana ko aki kawenea am reta, ao ngkana ko a bon, bwa are te tai n tutuo arei, ai bon ti tao uoua namwakaina. Ao e a bon toki raoi, e a roko raoi korakoran te, tokin korakoran te auti n tei. Ke, ai te titiraki ngkanne, ngkana ko aki kamoantaai ni kawenea tao tuoakim. Ke, n aron are e a bwaka te kataumwane, ko nang kawenea retam bwa ai anne am tutuo naba. Ao ngkana ko aki, bwa ko a bon taninga ana tai te botannaomata are e nang karaoa ana motikitaeka. Bwa are bon ti uoua namwakaina. Iai buren anne i aan te tua. Ao bon anne ae maroroakin ara koraki. Ke, ao n aron are bon e oti ni bwanaaia kaain te cabinet, bwanaaia kaain ara baati, bwanaan te botannaomata. Ke, are e teimatoa n roko rinanon te reta, rinanon te tareboon, rinanon naba te nimaua akea, rinanon te rerio, ke, are a bon teimatoa ni kamatoatoa nanon te tautaeka bwa e na bon aki kawenea ana reta. Ke, ao te rongorongo are te bwana are e roko e na kangai, tiaki nanoni Kiribati anne. Ke, bwa ngke nanoni Kiribati, tao a kaman kitaningkami aekan raomi akanne, tao n te auti n tei n Aokati, ke te auti n tei n Eberi, te ririki anne. Ke, e aera bwa ai ti uoua namwakaina ao a karaoa naba. Ke, tabetai tao aia taratara te botannaomata, ae ngai tao a boni kani kabwaka te auti n te aro ae e na rangi n tarabuaka nakon te tautaeka. Ke, ngaia are e roko te bwanaa bon taninga ana tai Kiribati ni manga babaire. Ke, bwa ai anne ai tiaki nanoni Kiribati. Kanga e a taraaki bwa e a karaoaki n te bubura ma, n te ao buramaiu ke te aonikai. Ke, ngaia are anne are I a bon aki naba kawenea au reta. E ngae ngke a nako ngkai tao aia tamnei ke rongorongo bwa ti te bo te bwai are e karaoi Ieremia 9:82, are e aki bati naba te kataumwane ao e kabanea naba te reta. Ao are e karaoia naba te buroro n 2003, ngke e taku naba bwa e aki bati ana kataumwane. A kairua. Ao anne e rangi n toromwana te botannaomata n te ongora. Ke, ma are bon aron tabetai a aki karaoi aia kamatebwai ao a bon taetae naba. Man iroun Ieremia e rang kaokoro. Bwakan te auti ngke e kaweneia ana reta n tai arei, iaon te bira. Iaon te bira, ae tiaki te bira n te kataumwane. Bwa te bira ibukin booia taani mwakuri ake onoman, ake a babaireaki booia i aan te tua. Ae aranaki bwa te naan statutory post. Ke, ao naakai a rang te tia moti are rietata, te Speaker, te Kamitina ni Bureitiman, te tia babaire n te PAC, te Auditor General, ao te Speaker. Ke, te Kamitina ni Bureitiman. A kaonoman aikai. Ke, ao a aki kona ni bitaki booia ke aia allowance bwa e na ti bitia te auti n tei bwa are iai tuan aia bwakabwai. Ke, ma te bwai ae riki iroun Ieremia n 1982 n Tianuare, ao e karaka booia taani mwakuri n te tautaeka, 500. Ke, 500. E a nako ni kakarukera kanga miniti n te bowi arei bwa N na kakoaua raoi bwa tera ae riki raoi. Ao ngke e karaka te bo Ieremia n Tianuare n 1980, e karaka 500 te batienti ibukiia taani mwakuri n te tautaeka are a aki babaireaki booia n te tua. Ke, taani mwakuri bwa e ti babaireaki n te policy te kainibaire, ke e kona ni babaireaki aroaroia i aan te NCS ke te tua ni kamwakuri. E kaokoro ma naake onoman akekei. Ma ngke e raka booia taani mwakuri, ao te kabuanibwai, ae I aki ataia bwa tao e bon noria Ieremia n te tai arei ke e aki, te kabuanibwai, a ira naba te raka ni bo naake onoman akekei. E ngae ngke e tuai n rinanoaki tuan aia, te tua ibukiia n te auti n tei. Tao bon e a raka, e a ira naba te raka ni bo. Ao ngkanne a bon ira nako te raka ni bo, ao n Ritemba e a noraki te kairua arei. Ao e a kataia ngkanne n uotaraki ana bira Ieremia bwa e nang kaeta ngkanne te kairua are e a tia n, e nang kaeta ngkanne bwa a nang ira te bwakabwai naakekei man Tianuare, ma are a kaman iria. Ma e aki kakaetaki anne. Ma are ataia bwa irou e a illegal anne. E aki eti aia bwakabwai naake. E a kataia ngkanne ni kaetia n ana bira arei. Ao ai titiraki ngkanne n te miniti n te bowi n te tai anne, Ritemba 1982. Aia titiraki taan tei tabeman, e a kangai, e aki barongaki raoi am bira aei te Beretitenti. Ke, ngkana te kairua ae e a kaman riki man Tianuare, ao ko anganira ngkai bwa ti nang kaetia. E aki raoiroi. Ke, ngaia are ti a totokoa am bira aei. Ke, ao te bwai ae riki ngkanne, ngke e totokoaki, ao Ieremia ngkanne e a kawenea ana reta. Ao ngke a nako te kaotinano, akea ae e bita ana iango irouia naake a totoko. A bon totoko naba. Ngaia are e a bwaka te auti. Iroun te buroro ngkanne, e eti bwa e rekereke ma te kataumwane, ma tiaki te kataumwane are kanga bon te moan bobou, bwa are te kataumwane, te moan kataumwane, anne ngkanne bon iai tuana ae aranaki bwa te appropriation bill. Ke? Are ngkanne n ana tai te buroro, te manga kataumwane, te bwai are a aikoa tau kanoan te kataumwane are te moan kataumwane, ao a manga bubuti ngkanne nakon te auti ibukin karekean riki mwanenakin kang kabanemwane akanne ke iteran atun kabanemwane. Ngaia are aranaki ngkanne anne bwa iai naba tuana ae aranaki ngkanne bwa te supplementary appropriation bill. Ke? Ngaia are e rang kaokoro bwa ae ti uotia rake n tai aei bon te kataumwane, te moan kataumwane. Ke te kataumwane ae ti aranaki bwa tao te bobou, are bon te moan kataumwane. Are iroun te buroro, te manga kataumwane. Ngaia are a kaokoro. A kaokoro. Ngaia are irou akea te tua ae ti urua. Ao a kateira n te bowi, a kateira ni bowi ni moan te ririki aei, ke? A kateira n te bowi, e nakon te ita kauoman ni Beretitenti ibukin ara kataumwane, are akea te kataumwane, ao are ti boni buti naba man Tianuare ni karokoa ae a toki te auti. Ke? Ao ngke a kateitei n te bowi, ao e kanakoa ana moti te tia moti. Te bwai are e kanakoa i nanon te bowi, n te moan bowi. Ke? E kanakoa ana mena are akea buren ae waakinna te tautaeka. Ao akea naba te tua ae uruakaki. Ke? A manga uotaraki riki kanga aia tang, a manga tangiria riki bwa iai riki bwaai aika kunei aika boou. Ao anne are e kateitei iai Boutokaan te Koaua. E manga uotaraki riki ana kauoua ni keiti nako matan te tia moti. Ao are akea naba tera, te bwai ae boou ae noria te tia moti. Ma ngkai ae ti tiku n tataninga tera, e a kan namwakaina ngkai, e a kaan uoua namwakaina. Ti tiku naba n tataninga ngkai te moti are e na boni koreaki bwa e tuai man ra, n otinako. Ke? Ao ngkanne ma ngaia I rongorongo ae a taku bwa I a manga kateaki n te bowi. Ke? E ma, e tao n rekereke ma te kataumwane ke n rekereke ma bwaai tabeua. N na ti taekinna nakoia kaain Kiribati nakon te ongora bwa are aonga n, e a itiaki naba. I tuai mani kateaki n te bowi. Bwa are tabeman a taku bwa I a tia n tei n te bowi, ao e konaki te Beretitenti. Akea te bowi ae I a tia n tei iai. Man moan te ririki aei ke man te aua n te, man moan tein te tautaeka ni karokoa te tai aei. Nakoraoi n te bong aei, akea te bowi ae I a tia ni kateaki iai, ao bon akea naba te moti ae e a tia n otinako. Ngaia are e a kawa ni burebureaki ongoraan te I-Kiribati bwa are rongorongo aika a manga butingkami. E rabwa tao anne ni kaekaan, kanga akea te tua ae uruakaki, ngaia are ti a tiku ma te koaua are e ngae ngke e konaki ara kataumwane ma I aki kawenea te reta. Ngaia are e a bon aki bwaka tera? Te auti. Ko rabwa te Beretitenti, iai te namakin aika a otinako man imwin ae kanga e aki bwaka te auti. Ao te namakin ae kangai bwa te aeka ni budget anne, iroun ngkai e nangi manga karaoaki bwa e nang karaoaki bwa te taneiai nakon taai aika a na roko, ko kakoaua? I kakoaua, e kona n reke anne. Ke, e kona n reke n te tai teuana ma te tai teuana. E kantaningaki te tautaeka bwa e na bon waaki n tautaeka ma te mwaiti. Anne e a bon riai. Ke, ma are e koaua, ko a kona n ataia iango tabeman are a katitikua naba nakon te kabanea ni miniti. Ke, bwa ai bon te kabanea n auti n tei. Ke, ao ai bon te kabanea naba ni wiki. Ke, are kanga te kabanea ni wiki are a tabekaki iai taekan te kataumwane are a totokoaki. Ke, kanga tao te kauoua ni wiki. Ke, are e a waaki iai kanga te debate. Ke, ngaia are e kona n reke anne. Ma e na burinibwai n reke. Ke, e na burinibwai n reke. Ai tibwa anne ae e reke ngkai. Ao koaua e a reke bwa ai tera, kanga te president ke te mwaneka ae kona ni manga riki. Ma kanga e na kona n riki ke e kona ni manga aki riki. E a bon nakoia ngkanne taan tei. Ko rabwa te Beretitenti. Ngke e a aki bati am kataumwane, tera ngkai te mwane ae ko kamanena ni buti iaona? Ti buti iaon teuana te tua ae rang, e aranaki bwa te tua ibukin mwane ni karikirake, te Development Fund Rules. Kanga tiaki te Act bwa te rules, ma te naan rules, te naan tua naba. Ao anne ngkanne are e a tii karaoaki te bitaki n te kibu teuana bwa e na kaitara aron te baere e riki. Bwa are e kona ni bon okoro tein kibun tera, te tua anne, bwa are e itara ma mwane ni karikirake. Ngaia are a kangaraoaki ngkana a na iai mwane ni karikirake, ngkana aika a kona ni kabonganaki ni kaitara te mwanenakin te tai are man 1 n Tianuare ni karokoa are boni bwakaraoi te auti. Ngaia are aron man 1 n Tianuare ni karokoa 4 ni Beberuare. Ao ngaia anne ngkanne are ti a mwanena iai. Are ngke e taraia ana rooia te tautaeka, ao akea buren anne. Ke, akea buren bwa ngkai te Development Fund Rules, ao e mena i aan mwaakan tera, te Cabinet, ni kona ni karaoa te bitaki. Ngaia are ti a karaoa naba ngkanne te bitaki i aan te, kanga te bwai are aranaki bwa te Development Fund Rules anne. Ke, kanga tiaki te Act, ma kanga te rules. Am kataumwane ae e bati aio, ko manga, iai ana nanona bwa ko a manga riki bwa te Beretitenti, ko na manga uotaraki naba n te auti ae na roko, ke e na bitaki? E kona ni bitaki ni karekean te tamaroa riki bwa are e a itara ngkai ma tokin te auti, tao ngke ara kataumwane arei imwain tokin tera, te korakoran te auti. Ao ngkai e a toki maiun te auti, e a itara ngkanne ma ai manga bon te waaki ni boboun te tautaeka ae boou. Ke, are ngkanne a na manga kona ni manga rio tao motinnano aika boou, bwa are a mwaiti ngkai imwin te aua n ririki ae ti a tia ni waaki iai, ao e a waaki karin aia iango ni katamaroa te botannaomata. E a tia naba n roko iroura, kam tuai n tara aei, ke tao ami motinnano aei e tuai ni koro bukina. Ai are e kona n ae ti kaoka are arei, ke ti kona riki ni manga katamaroa. Bwa are kanga are e a bon bo te tai naba are e na riai n tamaroa. Ngkai e a bon toki korakoran te aua n ririki, ko na manga kakaea riki te tamaroa ibukin manga tobwaia am botannaomata nakon manga te aua n ririki ae imwain. Ko rabwa te Beretitenti. Ngkana arona te titiraki aio, kanga titiraki ae kanga taian katautau ke a kona ni korobokiia ke a na aki. Ngkana arona bwa ko anga aram ke ko nominated bwa temanna te tia kamanga arana ibukin te nakoa ni Beretitenti. E karaoa ana rinerine Kiribati. Ko aki reke. Iai am boon taeka ma am boraraoi ma Tiaina ae waaki ngkai. Kanga tera am kantaninga iai? Ngkana e reke te aeka, ko a reke n te itera. E rabwa te titiraki anne. Ma are au boraraoi ao te tautaeka ae ana boraraoi ma Tiaina, bon ara boraraoi ngkai. Ke, ngkana e manga bitaki te bitaki, are e bon inaomata ngkanne te tautaeka are boou. Ke, ao akea te bwai ae kabaebae, kanga akea ngkai baen Kiribati iroun Tiaina. Ke, kanga ti aranaki bwa kanga iai taeka are ngkoa, te taeka kanga ti ongo ngkoa e rangi mataiakina Tiaina kaubwaira. Ke, ao ngaira ti a rangi mataiakina Tiaina. Ke, tao akanne mataai ae uaiakinan te kabwaia nakon ara botannaomata. Ma ti akea te mataai are kanga ti kabaebae. Akea ngkai te bwai ae e bae bain Kiribati iai. Ke, ngaia are ngkana I butaki rikaaki, I kerikaaki man tao te tibwanga ngkai I riri i aan ana babaire Kiribati. Ngaia are I butaki rikaaki ma akea bain Kiribati ae I a tia ni kabaea iroun Tiaina. E na bebete ana mwakuri te tia kairiri are boou. Are ngkana e boni kani katokia, e a katokia naba. Ao akea, a kanga akea ara boraraoi ngkai ae ti kabaebae, ti kabaea iai Kiribati nakon Tiaina. Ke tao e a bae Tiaina iroura. Akea. Anne ngkanne e na teretere nakoia te botannaomata. E aonga naba ni mataata aia rinerine. Bwa tiaki n ae a na rineai bwa tao N nang kaitiaki tao mwin tera, tao e na reitinako te mena bwa ti nang kabwara baera are ti a tia ni kabaeaki iai iroun Tiaina, tiaki, akea. E na teretere bwa e aonga n itiaki aia rinerine te botannaomata. Teuana, tao e uarereke te mena ae ko bati n taekinna n taai aika nako. Tera ae riki ngkai n te rorobe ni Keiuatua Stadium? Ao ibukin tera ae raki ma E boni bae te mwakuri n te stadium ae Bairiki aei, e bae ngkai kanga akea irekerekena ma te tauaki nako raoi te tararua ke tera. E rekereke kanga ngkai tikuna i bon marenara ma te contractor. Kanga te contract issue. Ke? Are ngkai e a tia, e a roko n te oota are e nang tauraoi ngkai te contractor imwin karaoan te naan boraraoi ao manga katamaroaan riki te boraraoi. Ke, e a roko ngkanne te contractor are kanga kambwanan Indonesia bwa e nang karokoa ngkanne ana tamnei. Ke, ana tamnei ngkanne are kanga e nang bon, a tia n anganna katamaroa tabeua are e nang kauarerekea riki ana size tera, te tamnei are kanga ngkoa te tamnei are te concept design. Ke, ngkai e nang bon karokoa raoi ngkanne are kanga ai bon te concrete design ke ai bon te final design. Ke, are e nang tekateka ma karokoa ana tamnei arei, ao e nang tekateka ma ara taan rabakau, ara engineer, bwa a nang karaua raoi ngke rinanona, reitakinan ma tuan ara kateitei ao bon tuan abara. Ke, ma are e a bae ngkanne. E a tuai man karokoa ana ra. N tokin te kanga banen te ririki ae nako, e a kaokia ana taani mwakuri. Ke, ao ngkanne, ai te kanga ngkanne, aika boaia ngkanne te kanga te kambana n tararua are security firm are tararua kanga mwin ana kateitei ke bwaai aika a tia n, te karikirake ae e a tia n waaki, ae a tiku ngkai n tararuaaki, ke. Ma are ai bon anne ngkanne, ngke e toki, ngke e taningaki karokoan ana tamnei, are ana tamnei, ana kabanea n tamnei are e nang waakina iai te mwakuri, ma are imwain anne e na rinanon moa ara engineer, e na tekateka ma ara engineer bwa a nang tuoa ngkanne ana tamnei arei. E a bon tuai naba ni karokoa ana tamnei ni karokoa ngkanne. Ao ai anne ngkanne baena. Ke, ai anne, iai ngkanne i aan te boraraoi are ti a kona n rebeka te mwaneka are imwina are katokan ara boraraoi ma ngaia. Ma anne ngkanne e a kamatebwaiaki. Ane a taraia bon te tabo are tararua takakaro, are bon ana karikirake n reitaki ma te MISE, ke ara rabwata ni mwakuri ibukin te kanga te engineer, are iai te rabakau, ara taan rabakau ke taian engineer, ao n reitaki ma te tia kaeti tua, ana aobiti, ane a tara ngkanne, ao bon ana aobiti te Beretitenti, ngkana e na kona n, bwa are e a boni maan, ti na taraia e a koro te bong arei, bwa are e a bon kaina naba bwa a bon tuai ni kan karorokoa, e ngae ngke iai kauring ae e a tia ni kanakoaki nakoina, e a bon tuai naba ni karokoa kanga kaekaan te naan rongorongo akanne. Ni karokoa ngkai. Ao anne ngkanne baena. Ko rabwa te Beretitenti, tao e boni matata anne ngkai ko kabwarabwara, bon te bwai ae uarereke ma I taku bwa e nang kakawaki ibukia taan kakawaki, taninga ni karokoa te tai ae maan. Ko rabwa, tao e a mwakuriaki anne. Te tai aio I taku bwa kaain Kiribati a tia n taua am bwi man nanon te maan ae 4 te ririki. Ko moan te karokoa tao ko motirawa ngkai a katinako, iai kaain katinako. Ngke ko moan tei ni karokoa ngkai ko a tia ni katinako, tao ko mena i marenan teuana te kabanea n tamaroa, nimaua, e aki rangi n tamaroa, e uaaka tera am kai ni katina, ko a tia ni katinako iai mai moanan karokoa. Ko matoatoa am titiraki anne bwa are ko bon anganai bwa N nang manga bon katineai bwa I a bwakaia nakon ana taratara te botannaomata. Are e kanganga kona ata nanon te botannaomata. A bon tannako ma aia kai ni katina. Are e raoiroi ao ko boni katikua nakoia bwa a na katinako. Ma te bwai ae kakawaki inanon te aua n ririki aei, ao te bwai ae kakawaki ni waakin ana tautaeka Tobwaan Kiribati, e moanibwai te mwakuri. Ae ti kataia n te tai ae kimototo ao ti kibari mwakuri. 140 tabun kanoan ara motinnano. Ao 80 te katebubua ke nakon 90 a karo nanoia, ao iai akana mwakuriaki. Ke ngaia are n aron waakin te mwakuri, angiina kanoan ara motinnano a karo nanoia, angiina a karo nanoia. Ke ao iai aika a bon teimatoa bwa are a bon abwabwaki tabeua karaoakan arona. Ke ngaia are ngkana ti uakoraai nakon ara motinnano, ao I taku bwa tao bon 80 te batienti aika ti a tia ni karaoia. Ao nakon ngkanne Kiribati e a bon nakon aia motinnano. Bwa te bwai ae kakawaki ae ti na kauringia ara botannaomata, ko na bon karaoa am katine nakon tao te kainibaire are e a tia n anganiko te tautaeka teuana ma teuana are e a tia n, ke, bwa e na kakoroa ibukim. Ao te kauoua, ko na taraia naba ma aron rikiraken ao maiuraoia. A bon ataia bwa are a bon namakin. Ngaia are kanga akea nanon ae ti nang kangai, a tia aikai, aike, ai tia aei, bwa n bon tokin te tai, bon ngaia ae a na bon ataia. Ke. Ao ti na kataia naba tao ni katiba nakoira man te naan tao real issues, development issues, ke tao bon kanganga, ake bon kangangan abara ae ti a tia n tobwai. Bwa n tabetai e a manga biri nako te mena bwa n aekan ae kangai te namakin, e a kairaki te botannaomata nakon ara iraorao. Bwa e uara ara iraorao ma Tiaina ao Taiwan. Tao aei e nang karekea, e nang karaoa ana babaire iai te botannaomata, ke e nang karaoa ana babaire te botannaomata ni boni kainnanona, ke, ma aron te kairiri ao te tautaeka are e a tia ni waakini n te aua n ririki. Ke, irou ngai N na kaungaia te botannaomata a na karaoa riki aia katine man te mwakuri are ti a tia ni karaoia. Ao aron namakinan irou. Ke, ma ngkana a na tara aron te iraorao, te iraorao bon te bwai teuana. Ke, bwa e a kaon ae e a bure, tao e a bure aia kantaninga ao a ti tara tao te iraorao ngkai, bwa are ngkai kanga te topic ae kabuebue, manga kanga kairan ana iango te botannaomata bwa e raoiroi riki Tiaina ao e raoiroi riki Taiwan. Tao tiaki anne, ke, te bwai ae kakawaki tao te ibuobuoki mairouia naakai bwa a na kona ni buokaka rikirakean ara botannaomata ke a na aki. Ngaira n ara koaua ngkai ti a mwaing nakon Tiaina, e a bubura riki te kabwaia, ao ngkai e a boni kakoaua Tiaina bwa e kona n anga te wanikiba, kabooan te wanikiba n tiaki te tangomwane bwa te grant ngke e karautaeka Taiwan. Ao anne naba e kanga te bwai n tutuo are ti ataia naba tao Taiwan, tao n te 20 n ririki e na aki buoka karikirakean abara. Tao n tai ae e na ataia e na kona ni ibuobuoki Tiaina. Ngaia are ni boni moti kanoan ara motinnano, ao I kona ni kangai nakon Kiribati, tao 80 te batienti ae I a tia ni kakoroa ibukin kanoan au motinnano are I a tia ni boraraoi ma ngkami. Ao ae a nakoimi ngkanne bwa tera ngkanne ami kainibaire ke ami uakora ni katineai. Ao ni katinea naba au tautaeka. Koron aei I boni kakaitau. E reke naba au tai ni kaitau bwa are ai bon mairouia te botannaomata ao n reitaki ma bon kaain ara baati ae Tobwaan Kiribati Party. Ko rabwa te Beretitenti, kanga ti nang totoki. Ma ngaia, N na bon anganiko te kabanea n taeka bwa tao iai riki te bwai ae ko kan roroakinna nakoia, nakon te tairiki aio, n te tai aio, bwa ngaia ti kerikaaki. Ao ngai, te moan bwai bon te kaitau nakon te ongora. Okay. Au kantaninga bwa I a tia ni bane ni kaekai ana titiraki te bwanaami te botannaomata rinanon ana program Kiriuan TV are e kairaki iroun te te tibu Erebobo, au kaitau nakon te program aei, ao riki te tai ae rang kakawaki. Ao riki n taai aikai kanga te namwakaina aei ao moan te ririki aei, kanga e taburekareka nakoira kaain Kiribati bwa a rawata kanoana aika iai kanoana aika ti kakantaningai bwa a na nakoraoi ke. Teuana bon te Easter. Ae i aon kawaina te Easter. E na nakoraoi te Easter, e ngae ngke tao iai te kanganga n te aoraki ae te COVID-19, ma e aki urua aron ara onimaki ngaira Kristian. Ao tao botaki n aro ake bon iai naba aia botaki aika kakawaki, ara kantaninga bwa e na aki urua naba te aoraki ae e kakamaaku aei. Ma e ngae n anne are bon tuai n roko te aoraki i Kiribati ma ti a kakaitau. Te kauoua ngkanne, ai bon te kaitau nakon ami boutoka kaain Kiribati ni kabane. Ke kam rabwa n ami boutoka nakon ami tautaeka, Tobwaan Kiribati Party, ma ngke kam anganira te onimakinaki ni kairiri ao ni bita te tautaeka man Maati 2016 ni karokoa e a roko, e a toki ara tobwa nakoimi i nanon te Beberuare 2020, moan te ririki aei. E a koro te au, e a tia te mwakuri, ao te tokanikai are e reke bon mairoumi ara botannaomata. Ao ai bon au kaitau ngkanne nakoia raou ni cabinet, te Kauoman ni Beretitenti, n reitaki ma kaain te cabinet ni kabane, n reitaki ma kaain ara party ae Tobwaan Kiribati. Ao I aki mwaninga naba ae rang kakawaki bon te kaitau nakoia raora n taan tei ni kabane n te Auti ni Maungatabu. Ti ataia bwa e a tia te aoa n ririki aei, e a tia i nanon te kauntaeka, e a tia i nanon te kukurei, ma bon anne aron te nakoa ae te tia tei. Ko na aki tara raom tia tei, ko na tara te botannaomata are e tei i akun te tia tei. Ngaia are ngkana iai buren te naan mamaroro n taai aika nako n aron te kauntaeka, e a reke naba au tai ni kawenea te bwanaa n raraoma ao ni kabwarabure nakoimi raora ni kabane taan tei. Ao n reitaki ma ai bon bwanaaia naba kaain te cabinet ao kaain ara party. Nakoimi bwanaara n raraoma nakoimi raora n taan tei i nanon te aoa n ririki ae nako. Ara kantaninga bwa ti a bane ni katinanikui baike tao ti a tia ni kakaokoro iai, ara tai ngkai ni manga bon nano ngkai a tauraoi, ai te wiki ae na roko e nang tauraoi Kiribati n anga ana babaire ao ana motikitaeka i aoia manga ake taan tobwa ke taani kairiri ake a na manga kaira abara ae Kiribati nakon te aoa n ririki ae na roko. Ti a katekeraoingkami ni kabane, ti a katekeraoa te Easter ae e a roko. Ara bau ma ngkami ni kabane, ana bau abara ae Kiribati are te mauri, te raoi ao te tabomoa. E rabwa tibwari. Ko rabwa, ti a ongora, a koro raoneira n te tai aio. E rabwa te Beretitenti are iruwa ae rine. Ko rabwa ibukin ongoram. Ao ara katekeraoi, ana katekeraoi Kiriwan TV nakoia taan tei ni kabane naake a anga araia nakon te rinerine ae e roko. Ao are imwina naba. Kam na bane n tekeraoi, ao tekeraoi naba ngkami taan rinerine. Ao ko rabwa te Beretitenti. Naba n taua baim. E rabwa, te raoi. Ao mai ikanne, are ti a roko naba n tokin ara kaongora aei ae te maroro ae nano. E kaboaki tokan te kaongora aei n ikotaki ma te local news iroun Betty Trading ao Mary's and Sons Services. Ko rabwa n ongoram ao ni matakum, ao ti a manga bo moa.